Iqnan ngaqha yawqghaq navluf nawq-euq dawq-aq laer dawqcar dawqbymr tiqkawv laer sharlar-eu ma. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhof pyeuf-awr, nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq garma-eu yawshaef pyeuf mae. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhof pyeuf-awr, nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq garma-eu yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuini ghae-eu lafkhoer ngar shaqluf ngae. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhof pyeuf-awr, nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq garma-eu yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuini ghae-eu lafkhoer ngar shaqluf ngae. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhof pyeuf-awr, nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq garma-eu yawshaef pyeuf mae. Laqkhaq caer ma laq? Aqmeq. Laqkhaq caer nya arlawq de. Mrshawq nae bae-awr nae mrcif nyiq shawq sarpaeq paeqzar ngae nan jav siq arlawq. Nyiq shawq sarpaeq ngae nan mar dzaeq arlawq. Ngaq mirkhanq aqyawf khanq aqyawf aryamq jav-awr nae tiqkawv lof-aer aqduimaf aqgeu khanq-anr aqjeq aqjox pyeufluf nya laer yasiq yagaq mae arlawq de. Mirnae hae mrcif-aq ngar 1 Saqmeuqlav deuvma 14 deuvzaq 1-anr nae 15-anr keuvni arlawq. Ghoer zifzif-eu guirzaq laer sher. ทหารที่มีความจงรักภักดี arlawq. Khoerjeq aqkar dawq sarjax zif-eu laer siqnya ma zmqluf mae arlawq. Teu hmq zmq-eu zmq nya mae de tsaq mae. Nar aerkhawf ni teudawq nar beu ความสัตย์ซื่อ หรือความซื่อสัตย์ laer aer nga lawr. Taq-aer dawq nae nar beu, nar paqlaq dawq nar faithfulness. Nar aerkhawf ni haeq heudawq teunav nav-aer maqya zmq-eu khawf ni arlawr lawr-aer yaeflar taef-a laer jan ma. Ghoer zifzif-eu laer aer sher. Taq-aer dawq nar ความจงรักภักดี laer jav nga arlawq. Nar paqlaq dawq nar loyalty de, sarjax zif-eu hawr-eu ghoer zifzif-eu, ความสัตย์ซื่อกับความจงรักภักดี faithfulness and loyalty. Nar mrcif-aq loyalty maqngeur nar ความจงรักภักดี ghoer zifzif-eu garkawv tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Heugar irnov 1 Saqmeuqlav deuvma 14 deuvzaq 1-anr nae 15-anr keuvni aqduimaf yadzaw mae de. Haeq khoerjeq ngar ngaq-euq daefzir lafkhoer yaerbof ardeuv uqdzan tiqdeuv laer ya aer nar, Yorsuv deuvma 24 deuvzaq 15 heu ma. Tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Aerkhawf, ngar hawr-eu ngaq-euq nymrjir-aq, Yahweh Miqyaer-euq kuirlaf geuf ma. แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า เราจะปรนนิบัติพระยาห์เวห์ Yorsuv Morseq shir-eu nar, Irsaqleqlav tsawrhaq sheuq-awr nae Kaqnav mirkhanq urler-aq arlawq. Nymq-mr dov-ir-eu sanqbof maeqluf ma de ngar deuvma 12-anr keuvni maeq keuv-eu ma. Dov-ir-eu sanqbof-aq, smq pav bir nya. Ardanq bae-eu pav Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof-eu garkawv. Nyiq pav tiq pav, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar-euq garkawv, zanrdawq khofdawq bif-awr, smq pav tiqpav Miqyaer, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq Miqyaer pyeufle-euq. Aernar heu aqdui-euq daefzir khawf taf mae. Miqyaer aqdui-anr kakhof naeqlaf ghaq-euq mae. Aqmeq. Nar kakhof-eu taef-aer maqghaq ni Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar mawf-a. Aqmeq. Aqdui aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer aqdui-euq tsawrhaq pyeufle mawf mae. Aqmeq. Nar teumirnae, hae, aqdui Miqyaer-euq kakhof naeqlaf-awr Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar-awr, aqdui Miqyaer-aq Miqyaer mae laer aernar, hae heudawq ya aer nya lar nga. Yawshuif narhaq, nawmaf Miqyaer aqgeu ghaq-anr uqduq tanqle laer tanq-awq. Irjirtuv-euq Miqyaer-anr laq, maqngeur nar Kaqnaq-eu Miqyaer-anr laq, maqngeur nar khoerba Baqburloq-eu Miqyaer-anr uqduq tanqle laq. Aerkhawf ngar hawr-eu ngaq-euq nymrjir lawnmr-aq, Ya'we Miqyaer-euq kuirlaf geuf ma. Ya'we Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq ma laer aer-eu mae. Aqmeq. De teumirnae, nawr Miqyaer-anr uqduq tanq ma laer aer-eu lof-aer, sarjax zif-awq, ghoer zif zif-awq laer ghaq bif mawf nya de. Khoerjeq maeqhu paw ir-eu gharduq aqjeq mirnae aqdui Miqyaer-euq dawq ya dzaw la aernar, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae yataq mae. Jaceuq deuvma 119, deuvzaq 59 tiqkawv lof-aer kar-eu tiq nyiq smr. Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ De iqnan tersar ghawqmya jeq-eu tersar gaqlar luf-a. Ting ting manr mya. โทรศัพท์ pawnae, arkhawf ni arlawq, TV pawnae khawf, YouTube pawnae khawf, cawq-eu pawnae khawf ni, Messenger pawnae khawf, nuinoeq bif-eu dawq ngaeqlaf-eu aqgeu jeq-eu tersar narhaq le. Hae, heu aqdui Miqyaer-euq zaq nar, Miqyaer-or, ngar lawnmr-aq, tersar aqsurghaq tersar armyavni javlaw hawrkhawf, ngaq-euq aqkuir-aq nawr jawr paw ciqpyawr laf ma laer aernaeq-eu tsaq mae. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Miqyaer-euq zaq-eu gharduq huiqdzaeq dzaeq-eu baoq aryaq Miqyaer-euq dawq yabi pyeuf-a. Iqnan saqlor caev saq-anr maeqnaeq laf mae arlawq. Baoq aryaq uqmov jawr nya-eu aer-eu khoer, arlawq, baoq aryaq uqmov jawr-eu aer-eu khoer hae, huiqdzaeq dzaeq-eu baoq aryaq aqjeq la aernar, aqdui gharduq Miqyaer-euq dawq mae. Aerkhawf yawqghaq navluf-aer Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq dzaeq-eu laer maqngeur-a. Tiqghaq navnav puq haw mawr haw-euq jeq-anr dawqpaeq taq. Arlawq, tsawrmawq tsawrkhav deuq-aq, ngaq-euq heulof mawr haw le, arhu-aq heulof janr, heulof janr Kali-euq mae laer khoerjeq-aer lawr. De, เอาประสบการณ์เป็นหลัก Tiqghaq navnav dzaw-awr sawr-euq gar, sanqbof dzawgor-euq gar, arlawq, heulof dzaw laf le, heulof dzaw laf le laer. Tiqghaq navnav zanrtaq khoftaq, arlawq, teumirnae dawqpaeq taq huiqdzaeq dzaeq-eu aryaq uqdzan teu tiqghaq tirghaq maqdur ler-a, tiqgar tirgar maqdur ler-a. Aerkhawf aqdui Miqyaer-euq zaq yadur ler-eu jeq-aq, aqdui Miqyaer-euq zaq gharduq huiqdzaeq dzaeq-eu baoq aryaq yaerbof yaerdawq mae. De teumirnae, yaerbof yaerdawq heu-anr dawqpaeq yataq-eu mirnae, heu yasiq nya nga. Heu aqjeq laer aer la laer, Miqyaer aqjox aer la, yaerbof yaerdawq aqjox aer la, aqjox maeq la laer, khoerghaq puq haw mawr haw-euq lof-aer taef-aer maqngeur. Heughaq dzaw laf-eu lof-aer taef-aer maqngeur. Zanrtaq khoftaq heulof jav mae laer taef-aer maqngeur. Miqyaer-euq dawq aqjox aer la laer, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awq. Aqmeq. De teumirnae, hae, aqdui Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq yataq-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr yapov tser nga. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Haleluya! De, haeq heu mae, Miqyaer-euq dawq aqdui yawmuiq jeq povmawr le nar, nawq-anr yawmuiq jeq povmawr mawf mir-a laq? Ngaq-anr yawmuiq jeq povmawr mawf mir-a. Teumirnae nanr nae Miqyaer-euq dawq-anr povtser ma. Uqshawq pawnae turlar-eu nar khar ghaenya-eu lof-aer, ngaq-euq irnuf paw nae aqjox ghaenya-eu aqpaq nga laer ngar khar ghaenya-eu lof-aer, ngaq irnuf nyaefdzir dov ma. Miqyaer-euq dawq povtser ma. Ghovshaw nyani aqjox maeq paq nga, aqjox ghaq bif paq nga laer, arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr taqhuiq-awr nae Miqyaer-euq dawq-anr povtser-awq laer ghaq bif mawf nya. Arlawq, haeq heu mae. Nawr Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq nar, nawr Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer siqlar-eu. Aerkhawf, Kalizaq ma, Miqyaer-euq zaqma laer aerkhawf ni-eu, Miqyaer-euq dawq-anr maqpovtser, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae maqtaq nar, aqdir kakhof-eu jeq za maeqlaf teu. Kalizaq ma laer tsawrmyanr pitaq-euq law hawrkhawf, aqdir aqmar Kalizaq maeqlaf teu laer noeqkanr danr nga, hawkhaeq jav nga. Arlawq de teumirnae, nar, nawr ngar aqgeu ghaq maqkaq, kakhof-eu jeq maqza-euq nar, zani Miqyaer guirdeuv deuvluf mae. Aqmeq. Nar, jan-awr nae Miqyaer paw pyawq nar deuv ghaq nya mae. Aqmeq. Nar, aqdui-euq tsawrhaq ghawqmyani Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq jawr mirnae bi janlar ni gharduq, Miqyaer kakhof mawf mae. Arlawq, teumirnae aqdui-anr zmq-awr nae khawf, guirdeuv bideuv ghaq ni khawf nar, teumirnae deuv nyani Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae yadeuv-eu mae. Aqmeq. De, teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr yapov tser mae. Yaerbof yaerdawq aerngae, yaerbof heu dawqtawvluf 66 pur-anr, yawoer-aq 39 pur, yawshuif-aq 27 pur-anr nga arlawq. De teumirnae 66 dmq arlawq, 39, 27, 66 pur arlawq. Deuvma deuvma-aer de, 1189 deuv armyav deuv laer, 1189 deuv. Nar deuvzaq armyav deuv-anr nga, 3173 deuv. De, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 teu hmq lawnmr-aq aernya-eu jeq mae. Aerkhawf teu hmq aernya-eu taef nae maqghaq nga siq. Teu hmq aernya-eu ma-aer armyav hmq dzer nga siq. 3172 deuv dzer nga siq arlawq. Yalaejae nya siq mae. Aqmeq. Haeq teumyav ni-anr gar mrcif aqduimaf deuvzaq 15 deuv-anr gui-awr nae-euq ghaq yur ma arlawq de. Yaerbof heu dawqtawvluf bof-eu 40 ghaq byanni 1600 khof ghae-awr nae bofjir ngaq bofdanq bae gar nae bof saqsaq-eu bofdanq bae-eu nar, Morseq, aerkhawf tiqdzer dzaq-anr parya aernar tiqghaq navnav aer-aq Yorbav sanqbof bof-eu teu arlawq, teu-euq maeqhu nae bof-eu paq laer khawf aer nar bof saqsaq-eu ghaq, ghaqkhaer Yorhaq arlawq, AD 100 khof khawvlar nae bof-eu mirnae, Yeqsur maqdaef le minav-aer 1500 khof khawf ngae nae bofdanq bae-awr, Yeqsur kamq shir-awr ghofdav ler-awr nae 100 khof dzeur-awr nae bofjir-euq mirnae 1600 khof arlawq. Nar yawoer teu oeq za bir nya nga. Irnov haw-ir ma, oeq za khoer aqjeq jeq-a laer. Nar yawshuif nar smq za aqjeq jeq-a laer irnov haw-ir ma arlawq. Nawq-euq dawq-aq ngar-eu pyeuf-awr, nawq-euq dawq ngar garma-anr yawshaef pyeuf mae. Miqyaer-euq dawq-aq de, aqkuir-euq gharduq tsirkhmq pyeuf mae aernar, dawqpae haeq heugar kuirtof ciq-eu gharduq gardanr tsoeq-eu Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr mae. Aqmeq. Nar garma-anr yawshaef pyeuf-eu mae aernar, haeq khoerba garmanr kaq gar khawf mawrlar. Arlawq, 500 mer, 700 mer kaq gar khawf, aerkhawf tiqdzer dzaq-anr aernar, 500 mer, 700 mer taef-aer maqngeur, mqmaq maqbyav yazir-anr bi hawmawr nya naeqlaf. Haleluya! Miqyaer dawq haeq gar dawqpae tiqzir-eu gharduq taef-aer maqngeur, mqmaq maqbyav yazir-anr bi hawmawr nya naeqlaf-eu Miqyaer-euq yawshaef pyeuf mae arlawq. Aqdui ghoeduq. Mrcif yadzaw-eu-aq, 1 Saqmeuqlav deuvma 14 heu, 1 Saqmeuqlav sanqbof garkawv hawnar, Saqmeuqlav aernar Miqyaer nae narhaq naeqlaf-eu khoerjeq lawr, aqyawf aqma Haqnav aer sher. Guiqlanq shar-awr nae shar za-euq nga. Teumirnae, Miqyaer narhaq naeqlaf-eu mae, shardawq narhaq naeqlaf-eu mae laer aer-eu jeq pyeuf nga arlawq. Yeqsur maqdaef le minav-aer 925 khof aerghaq jav ngae bof-eu nga arlawq. Deuvma 31 deuv-anr nae deuvzaq 810 deuv-anr-aq, sanqbof mawrkawr hawngae tiqjawr, 1 Saqmeuqlav deuvma 1-anr nae 8-anr keuvni-aq, Saqmeuqlav yarkhaq dar-eu tsawrhaq geuf-awr-euq garkawv nga. De, Saqmeuqlav garkawv-aq, ardanq bae pav nar, nyiq pav tiqpav nar, deuvma 9-anr nae 15-anr keuvni-aq, Sawrluv, Irsaqleqlav-euq sanqpaq geuflar-euq garkawv. De, teumirnae iqnan deuvma 14-anr anr mirnae, haeq, sanqpaq Sawrluv sanqpaq geuf-awr nae dzoeq ngae, guirdeuv deuv-euq garkawv. Arlawq, deuvma 14-anr hawngae tiqjawr, Sawrluv guiqlanq saflar paw ghaq baq-ir-euq mirnae, shiqshaq jir paw dzoeqdzaq mr paw khawf ghaq baq-ir gar mawrlar. Nawr guiqlanq saflar paw ghaq baq-ir nar, yawqdzer yawq-anr khawfni ghaq baq-ir-a. Nawr yawqdzer ghaq khavlar mawf nar, Miqyaer-euq paw guiqlanq saflar paw ghaq khavlar nar, nuijeq yawqdzer dzaq-anr navluf ghaq khavlar mae. Aqmeq. Teumirnae Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33 maqjeq laer aer-a laer, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr jeqhu pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq naeqlaf taef-a. Aqmeq. De, 3 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 2 lafkhoer khawf aertaq, nawq-euq saflar paw bawle zale-eu lof-aer nawr jawrmuiq jawrsar dov-awr, yawqdzer dzaq-anr navluf bawle zale taef-a laer. Teumirnae, haeq Sawrluv-awr hawngae, shiqshaq jir paw ghaq baq-ir-euq khoer aqgar nae bae nga aernar, saflar paw ghaq baq-ir-euq mirnae arlawq, iqnan ja sawr-eu garkhawf arcuiv urlar mae, arcuiv ur mae arlawq. Nar smq pav tiqpav nga laer mar-iq, deuvma 16-anr nae 31-anr keuvni-aq, Sawrluv nuirmanq-anr nae gakale-awr, Daqbir nuirmanq-anr davler-euq garkawv yamawr-a arlawq. Aqnyir shawr paeq ngar, deuvma tiqdeuv sair tiqdeuv heu khawf maeq ma de. Aqgeu ngae law maqsiq. Aerkhawf ngar maeq-eu maqdan nar khawfni nuighaq khawf maeqnaeq taef-a arlawq de. Miqyaer dawq muiq gar nae-aq arlawq. Uqshoe aer-eu lof-aer yaerbof teu 66 pur jav-eu teu yawoer oeq za bir nya. Ardanq bae za-aq, zanrdawq khofdawq aer sher. Nar nyiq za tiq za zirgar dzanrgar aer sher. Smq za tiq za zaqnyir zmqdawq aer sher. Oeq za tiq za zaftaq-eu jeq panmaeq-eu aer sher. Teumirnae haeq heu oeq za aqmawr lar arlawq khoerjeq yaerbof yawoer nar, nar yaerbof yawshuif nar smq za mawr lar. Zirgar dzanrgar aer sher. Heu nyiq pav khawf bir nya tiqghaq navnav guiqlanq dawq hawr-eu zirgar dzanrgar laer aerkhawf, guiqlanq dawq teu khawfni zirgar dzanrgar mae. Khoerjeq Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq hawr-eu ghaqkhaer arlawq. Teumirnae haeqgar oeqsiq bala smq nan-anr nae ghoeq nan-anr, oeq nan-anr nae 10 nan-anr keuvni aer-awq. Irsaqleqlav mirkhanq-anr ir maqsiq de. Guiqlanq shar caw naeqlaf tiqghaq navnav khanqlanr nya laer arlawq. Irsaqleqlav mirkhanq-anr guirdeuv deuv. Haeq khoerjeq Irsaqleqlav mirkhanq-anr ngaq nae ir ma laer aer-eu deuq aqlaf baqdir naeqlaf shir aqsur sur ghaq lawq. Heugar jawr nga, guiqlanq huiqma de maqbyaerdzae naeqlaf ngaq nae ir naeqlaf-eu. Haleluya! De khoerjeq, de aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-euq garkawv-aq dawqmawf dawq oer garkawv maqngeur-a aer sher. Aqjeq laer? Aqdir aqmar pyeuflar-euq zirgar dzanrgar mae. เรื่องราวของพระเยซูไม่ใช่เป็นนิทานปรัมปรา แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ Haeq heulof-aer aqjox siqlar la aernar-eu gar ir ngae tiqjawr, heugawv, heugar, heungae pyeuflar-euq mae laer aqgar pyeuflar nga laer, yaqhaw mawr-ir mae arlawq de. Teumirnae yaerbof lafkhoer anr-eu garkawv teughaq zirgar dzanrgar pyeuf-a arlawq. Khoerjeq dawqmawf dawq oer garkawv maqngeur-a. Nar, yaerbof yawshuif ardanq bae za zirgar dzanrgar nar nyiq za tiq za aqjeq nga laer, zaqlanr bofnaeq-eu sanqbof arlawq. Pawrluv, Beqtuvluv nuighaq nae bof-eu khawf anr mae arlawq. Aerkhawf zaqlanr deuq-anr bofnaeq-eu sanqbof nga. Nar smq za tiq za nar, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu tiqpur panmaeq-eu sanqbof laer arlawq. Teumirnae yaerbof yawoer nar oeq za, yawshuif nar smq za laer mawrlar arlawq. Heu aqjeq nga. Pae mir-a, pae mir-a. Aqnyoq bawkhov laer bi aer lar lawq. Miqyaer Aqkaqzaq-anr awqmaeq kur maeq jeq lawr arlawq. Sanqbof Yurlaq lar-awq laer. Nar Aqkaq danzar aqjeq laer aernaeq-aq, Miqyaer-or, nawr bifmawf-eu khawf taq taeq siq. Ngar irkanr of-ir-awr nae ngaqma ngaqda narhaq-ir la laer narhaq-ir ngaq arlawq. Nar irkanr of-ir gar pala deuq mawrle aqgar le le, aqgar ir nae of le le aernar, Miqyaer sanqbof Yurlaq lar laer aer nga le aernar, or pala deuq-aq lo tae-awr nae garma lavdeq lavdeq-aer tawqlaf ler maeq jeq lawr. Teumirnae zaqsiq tsawrganr anrlar maeq jeq teu. Nar lafbuiq deuq mawrle ngae-aq, aqgar ir nae of le le, Miqyaer sanqbof Yurlaq lar aernar, lafbuiq deuq-aq manq tae-awr nae tawqlaf ler nae teumirnae ganr-ir maeq jeq lawr teu arlawq. Nar Aqkaqzaq maqda aer-eu jeq nga lawr. Aqjeq ghae maqyur hawr laer nae yurlaf lar-euq jeq nga arlawq. Iqnan Aqkaqzaq ghawqmyani Kalizaq geuflar-awr aernar, ngaqma ngaqda yadawq-a, aqpiq aqbawr yadawq-a laer aer jawr-a le arlawq ngeur mae laf. Nar, yurlaf ler laer le ngae-aq, darkawq, arpaf, zarloq, bawkhov-anr kharngeur-eu jeq-anr bof nar, Aqkaqzaq kharngeur-eu jeq haw-ir khawf, aqnyoq bawkhov khof le, aqnyoq bawkhov khof le, Miqyaer nae aer jeq ngaq-euq tmq-anr ya laer ngae keuv-a tmq maqyur-awq aqli-aq laer aer nae, aqnyoq bawkhov boftaq-eu hmq pyeuf-awr nae, uvle ngae-aq, uqyaer dae-aq, uqyaer dae-aq-eu mirnae, ur yaba gui nga laer miqdzaq bawdov-awr nae ba ngaq lawr lawq. Ba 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 nar, sawkheuq sawkheuq le lar nya laer noeq nae, maeqdzaq-anr cuiv teuf haw ngae, yawkuir nya heu-a. Nar, yawkuir-euq jaqmyawf urlar naeq-aer aqjeq laer noeq-a. Hae, heu piluf mirnae guq-eu jeq nga teu, arka puiv hawq maqjav ler ni khar ngaeq-aer puiv nar ngaeq-aer nerhoq nerhoq-aer shiqdov le nga teu-aq. Laeq mirnae lar ngae nga jaev tur caev khoer khawf laeq daefdov lar taq-anr nae jav-eu haeq heu piluf mirnae guq-eu jeq nga. Ngar yadzaq jir nae nuima lafkhoer noeqtaq ma laer nae, aqnyoq bawkhov aqyawf taer teuv dzaq jir maeq jeq la lawq. Nar, irkanr of keuvle ngae-a, maqsiq irkanr jawr deuq nuima paer paer diq shaqjir maqdzaq nya. Or, aqjox geuf paq nga laer, aqdui-euq tsawrhaq Miqyaer-euq sanqbof maqyur khof lef-a, yaerbof maqyur khof lef-a, yur-awr nae of-ir-eu deuq-anr yabi dzaw-ir jeq nga. Maqngeur nar, aqyawfmaf kurlaf-awr yabi maeqlar-eu jeq nga laer noeq-eu dur arlawq. Nar, Aqkaqzaq-eu ganrcae yaerbof teu maeqlar-eu laer ghawqmyani mirtsaq naqlif lar-eu mae. Aqmeq. Teudeuq-anr khawf noeqpoeq noeqmuiq ma. Nar khoertaef-aer maqngeur, aqdui-euq tsawrhaq khawf khaerdov ghae-awr nae bi dzaw-ir-euq ma. Aqmeq. Nar haeq-eu gar dzaw le-eu nawmaf khawfni-eu dzaw ghaq mae de. Garkawv heukawv nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq mawrlar la aernar, naqbaf tiq-aq, Miqyaer Aqkaqzaq-anr gaq-eu nga laer jeq. Aqmeq. Heu-aq dawqmawq dawq oer mae de. Dawqmawq dawq oer law hawrkhawf, nuinoeq-eu lafkhoer-aq, Miqyaer Aqkaqzaq-anr gaq nga laer mawrlar nga. Aqmeq. Miqyaer Aqkaqzaq-anr gaq mae laq? Miqyaer Aqkaqzaq-anr gaq mae jeq. Aqjeq laer? Aqkaqzaq-or, Miqyaer Aqkaqzaq-anr gaq mae. Haqnyiq zaq-or, Miqyaer haqnyiq zaq-anr gaq mae. Aqmeq. De, heu maqsiq duq-awq. Dawqmawq dawq oer garkawv lafkhoer khawf, Miqyaer Aqkaqzaq-anr gaq mae laer maeqnaeq laf-eu beu. Nar, Miqyaer-euq dawq byacaevni, dawrcoeni, Miqyaer Aqkaqzaq-anr gaq mae laer maeqnaeq laf mae. Aqmeq. De, dawqmawq dawq oer dawqdaq yawqjeq navluf-aer, Miqyaer-euq dawq-anr naeq-aer tsaqler-eu laer maqngeur-a. Dawrnaq-aer jav-eu jeq-anr aqduimaf ya hageuf-a. Nar dawqtsuif yawmuiq khawf parnya, yawdoer khawf parnya nar, yawmuiq jeq yurgeuf nya nar yur-awq. Aerkhawf haeq heu tiqjeq navnav, Miqyaer-euq dawq naeq-aer zawr tsaqler-eu jeq nar, haeq Miqyaer nae Aqkaqzaq-anr bimaeq-eu laer shardawv taq-euq jeq pyeuf nga. Aqmeq. Haeq heu nga. Miqyaer Aqkaqzaq-anr gaq-awr nae bifnaeq mawf-eu Miqyaer-euq yaerbof. Nar aerkhawf, Aqkaq danzar teughaq-anr haw ngae tiqjawr, heughaq-anr hawgeuf paq nga, heulof-aer taqghae laer. Heughaq-anr maqya dzawgeuf nga de laer ya hawgeuf nga. Tiq-aq, arcuiv yawnanq nga le arlawq. Aqlaeq arnav nav-aer nanq nga. Miqyaer-aq, aqma aqda tav-aer siqnya dzaeq mya. Aqmeq. Hae, yaerbof bif ma laer aer ngae, maqgeuf laer aer nga. Ngar ngaqma ngaqda narhaq-ir la laer lawr. Laer maqshar noeq nya laf laf teu. Haeq teu mae de, Miqyaer-anr maqtaq huiq-eu tsawrhaq, maqshar noeq nya-eu tsawrhaq pyeuf-a aer sher. Sharnoeq nya-eu tsawrhaq Miqyaer-anr taqhuiq-eu mae. Ngar ardzaeq-aer maqnanq. Miqyaer-anr taqhuiq dzaeq ma. Tsawrhaq-anr guv-eu navmaqtser Miqyaer-anr guv ma. Tsawrhaq-euq aerdawq navmaqtser Miqyaer aerdawq narhaq geuf ma. Aqmeq. Teumirnae, heughaq-anr, heughaq lof maqya, Aqkaq danzar lof maqya janr-a, teunav nar maqya nanq-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, arcuiv yawlaf nga le arlawq. Laer aqgar jawr nae huiqlar ngaq teu. Teu huini lar-euq, arkaq puiv nar nerner ghae lar mae laer maqsiq nya ni-aq. Ngaq jaev coer caev nar ngaq coev coev lar mae laer-aq, teu khawf maqsiq nyani aqgar daef-ir ngaq deuq arlawq. Teunav nar laf-eu ghaq-anr aqkaq danzar bigeuf-eu nae bi le-eu aer-aq, maqgeuf maqgeuf, iqnan-eu aqkaq danzar maqlaf. Aqmeq. Siqnya paq ghae jeq-anr siqnya ma tsaqtsaq ni nar, yawnanq taef-aer maqngeur, yawlaf taef-aer maqngeur, arcuiv yawdoer nga le. Aqlaer, aqyawf gharduq taef-aer yurlaf ler maqngeur nga khoer, aqsurghaq gharduq-aq, aqkaqzaq gharduq nga. Aqmeq. Te, teumirnae iqnan nawr ngar aqdui dzaw heu nawq-eu gharduq taef ngeur-a. Nawr siqnya mae laer ngar jan ma. Aerkhawf, nawq armar paw jawrghaq jov law maqsiq-aer le. Nawr aqnyoq bawkhov za-eu nar nawr taef-aer taqpuiv teuf dzaq de laer aernaeq sher, nawq armar jawr paw jawrghaq-anr. Tiq, Miqyaer aqkaqzaq-anr gaq nga. Nyiq, aqkaq danzar arcuiv yawnanq yawlaf yawdoer nga. Nar smr jeq tiqjeq-aq, aqkaqzaq yaerbof-anr dawqluf nga. Aqmeq. Maqpi keuvlef-eu beu laer, yaerbof khoer maqbi pi keuvlef-eu mirnae, aqcawq maeqlar-eu gar dawq, nawr dzawle-awr nae ghoflar-awr nae maeqnaeq lar gar dawqluf nga. Aqmeq. Teumirnae ngar aer sher, yaerbof yaerdawq dzaw-eu heu, ngar taef-aer maqpuiv teuf dzaq ni, ngaq aqkaqzaq jawrgar pi-awr ghofler-awr nae maeqnaeq ler ma. Aqmeq. Teumirnae teughaq arhu arnan-euq aqkaq danzar teunav nav-aer ghoerzif maqanr nga. Ghoerzif zif-eu jeq maqanr nga. Aerkhawf iqnan aqkaqzaq ghoerzif anrlar le. Aqmeq. Aqduimaf ghoerzif zif-eu guirzaq laer tiqpov par aer sher. ทหารที่มีความจงรักภักดี Haeq khoerjeq uqshoe ardanq bae ngae aer ma. Sarjax zif-eu hawr-eu ghoerzif zif-eu aer sher. Aqjox-aer beugar-eu jeq laq? Sarjax zif-eu hawr-eu ghoerzif zif-eu aqjox beugar-eu jeq laq? Narhaq-awr nae bi aerkhof nar ghawqmyanrni gaq-ir nga arlawq ngar. Aqyawf kawrkawr aer ma de. Khoerjeq sarjax zif-eu-aq, jan-eu jeq-anr zifdan ni jan-awr, mr-eu jeq arnavni shaq-eu khawf maqmr lef-euq khoerkeuvni mr-eu mae. Sarjax zif-eu yawmuiq mya laq? Sarjax yazif mae. Tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Sarjax zif-eu-aq, jan-eu jeq-anr zifdan ni jan-awr, mr-eu jeq arnavni shaq-eu khawf maqmr lef-euq khoerkeuvni mr-eu mae. Aqmeq. De teumirnae sarjax zif-awq yawmuiq mae. Nar ghoerzif zif-eu aqjox beugar la aernar, ghoerzif zif-eu-aq, tsawrhaq arghaq-anr hawr-eu armaf-anr gaq-eu baqda mirnae, yawqha-euq daefzir lawrnaeq peuq-eu mae. Tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Ghoerzif zif-eu-aq, tsawrhaq-euq arghaq-anr hawr-eu armaf-anr gaq-eu baqda mirnae, yawqha-euq daefzir lawrnaeq peuq-eu mae. Aqmeq. De teumirnae ความสัตย์ซื่อ nar สิ่งที่เราเชื่อ สิ่งที่เราทำ สัตย์ซื่อกับสิ่งเหล่านั้น nar ความจงรักภักดี nar ต่อกษัตริย์ ต่อตัวบุคคล ต่อครอบครัว ต่อกลุ่มคน arlawq armaf armur. Teumirnae aqdui tsaqtsaq ni sarjax zif-eu khoer siqnya mae. Aerkhawf iqnan mrcif tiqtiv par le mawfnya arlawq. Sarjax zif-eu taef-aer maqngeur, ghoerzif zif-eu aer sher. Ghoerzif zif-eu guirzaq, ghoerzif zif-eu guiqlanq gar mrzaq, ghoerzif zif-eu zaqmiq zaqyo, ghoerzif zif-eu aqma aqda, ghoerzif zif-eu Kalizaq. Aqmeq. De teumirnae mrcif haeq gar ghoerzif zif-eu guirzaq garkawv dzaw ma. Ya aer nar, Yornaqtaq hawr-eu aqyawf-anr cawba-eu tiq ghaq garkawv. De khoerjeq aqdui tiqkawv lof dzawgeuf gar urler ma. Dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-aq, ghoerzif zif-eu tsawrhaq nuirpaq-aer maqghae gar hawr-eu nuirpaq-aer maqghae-eu aryamq-anr maqnuir-a. Ngaq maeqnan tiqpov aer caw de. Ghoerzif zif-eu tsawrhaq nuirpaq-aer maqghae gar hawr-eu nuirpaq-aer maqghae-eu aryamq-anr maqnuir-a. คนที่มีความจงรักภักดีนั้น ไม่นั่งในที่ที่ไม่ควรนั่ง และไม่นั่งในเวลาที่ไม่ควรนั่ง Arlawq, irnov uirma teu garkawv-anr tafler nae ghoer zifzif-eu tsawrhaq, khoerjeq ghoer zifzif-eu tsawrhaq maqya nuir-a aer-a laq? Yanuir mae-iq. Maqnuir gar aqjox yawf coer-euq. Arlawq, nuirpaq-aer ngae yanuir mae-iq. Nuirpaq-aer ghae aryamq-anr yanuir mae. Aerkhawf, nuir-eu aryamq maqngeur-eu, yawf-eu aryamq nae jirjav. Aqmeq. Teumirnae, khoerjeq haeq khoer tur-awq laer aernar maqtur ni nuipuir taq-eu tsawrhaq deuq jawr mae laq? Ghoer zifzif-eu maqbyan nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf nga khoer arlawq. De, haeqgar aqdui nuir-eu aryamq nuir-awr nae, can-eu tur-awr nae can-eu aryamq laer jirjav arlawq. Jaceuq deuvma 26 deuvzaq 4-anr nae 5-anr tiqkawv lof gui ma. Ngar maershuir shuir-eu tsawrhaq naeq-aer maqnuir taf-a. Ngar jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq naeq-aer khawf maqgawf ler-aq. Ngar yawder jeq mr-eu deuq uiqler-eu gar byae-awr, ngar yawcawv jeq mr-eu deuq naeq-aer dawqnuir maqnuir taf. De, teumirnae dawqnuir nuir-eu teukhawf ni yayanr nga arlawq. Mr-eu taef-aer maqngeur-eu, can-eu taef-aer maqngeur-eu, ngaeq-eu taef-aer maqngeur-eu, nuir-eu teukhawf yayanr nga. Khoerjeq dawqnuir nuir-eu yawmuiq mae de. Aerkhawf nuir-awr nae mr-ir paq-aer ghae-eu aryamq-anr maqmr ir nar, nuir-eu yawmuiq khoer ardzaeq nuir dzeur nar, nuir paq-aer maqghae ngae nuir nar, maqmuiq-eu jeq pyeuf-ir-a. Aqdui-eu daefzir lafkhoer ghawqmya jeq jav, yawmuiq gar nae ardzaeq ir dzeur-eu nar, maqmuiq-eu jeq pyeuf-ir-eu. Maqsiq, nawmaf aqjeq-anr noeqmawr lar nya. Yawmuiq gar nae ardzaeq ir dzeur nar, maqmuiq-eu jeq aqjeq jeq pyeuf-ir nya jeq-aq? Yuf-eu yawmuiq mae laq? Aerkhawf yuf yuf taef-aer jawr nae geuf nya mae laq? Yuf yuf taef-aer jawr nar yadzaq mae laq? Maqya dzaq. Nar, dzaq-eu teu yawmuiq mae laq? Aerkhawf ardzaeq-aer dzaq dzeur nar yawmuiq mae laq? Ok, ghawqmya jeq jav de, yawjeq majeq hae. Ghaqnaq naq-eu teu lawr, ardzaeq-aer naq dzeur-eu nar, nymrgawq yawdoer pyeuf-ir-a. Teumirnae ghaqnaq naq-eu aryamq-anr naq-awq. Aerkhawf ni-eu, ardzaeq dzeur-awr nae nymrgawq yawdoer maqya pyeuf-ir-a. Jirjeuq, jeqgaf gaf-eu jirjeuq yur-eu teu, yawqghaq navluf jeqgaf jeqka mr-eu deuq jirjeuq ya yur mae. Teu baqdanae daefnya, jeqgaf gaf dzaq gar mr dzaq khawf dawr tiqjeq pyeuf nga. Aerkhawf ardzaeq-aer yur dzeur nar aqjeq pyeuf-ir nga laer, myawqdzaq shuirdzaq-eu jeq. Laqkhaq caer-eu teu yawmuiq mae laq? Laqkhaq caer-eu yawmuiq mae de. Aerkhawf maqganr maqyanr lor khoerngae heu ngae-aer maqsiq nya nar aqjeq pyeuf-ir nga. Aqmuiq muiq-eu jeq pyeuf-ir nya. De, aqmuiq muiq-eu jeq yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu jeq maqya bipyeuf-ir-a. Pyurshuir pov-eu yawmuiq mae laq? Yamr dzaq yakhawf dawr mae-iq. Aerlawr hawrkhawf ardzaeq dzeur nar aqjeq pyeuf-ir nga. Pyurshuir-euq zaqkhav pyeuf-ir-a. Yawkuir dzaq-eu yawmuiq mae laq? Ngaq jir yawkuir dzaq mawf mir-a. Mirnae khoerjeq guiqlanq huiqma de khoerjeq hawqcu cu-awr nae oe, aqshaqjir aer cu naeqlaf-eu, hawqpav caer cu naeqlaf-eu, khoerjeq de, khoerjeq ngar, khoerjeq mirnan hawqpav caer cu naeqlaf khoer, khoerjeq ghanr hawq dzaq-awr nae biciq taq-awr nae, khoerjeq ciqzaf taq-awr nae uqshoe ciq hawq hawqpar dzaq le siq. Zawr kuir nya lawq. Nar, uqdzaq-eu jav ngae-aq, aerkhawf ni-eu yawkuir nya laer dzaq-eu teu maqyanr nar aqjeq pyeuf-ir nya nga. Khaqmae-euq zaqkhav pyeuf-ir nya nga arlawq. Yawmuiq gar nae arma. Nar, yawqhar yawqha nuikhanr shir-eu teu yawmuiq mae laq? Yawqhar yawqha nuikhanr shir-eu teu yawmuiq mae de. Aerkhawf ardzaeq dzeur nar aqjeq pyeuf-ir nga. Nuima huiq-eu jeq pyeuf-ir nya. Nuima huiq-eu jeq-aer maqya bipyeuf-ir ni yayanr-a. Yawduq baw-eu มีความมั่นใจในตัวเอง yawmuiq mae laq? Yawmuiq mae. Aerkhawf ardzaeq dzeur nar aqjeq pyeuf-ir nga. Yawqhar yawqha dawqpaeq taq-eu jeq pyeuf-ir-a. Tiqghaq paq keuv ja doe-eu teu yawmuiq mae laq? Guiqlanq sharle laer nar ya ja keuv ya ja doe-eu beu. Aerkhawf ja doe-eu khoer tiqpov nav terghanr dawv-ir nar aqjeq pyeuf-ir-a. Ja bu ja doe-eu jeq pyeuf-ir nar maqmuiq-a arlawq. Yanr-eu yawmuiq mae. Aerkhawf, yanr-eu ardzaeq-aer yanr-eu nar aqjeq pyeuf-ir-a? Guv-eu jeq pyeuf-eu, guv-eu teu yawmuiq mae laq? Aqdui guv-eu jeq-eu zaqkhav maqngeur arlawq. Ghawqshaq gaq-eu teu yawmuiq mae laq? Aerkhawf, khoer heu maqtser pavni ghawqshaq gaqnya laer aer nar aqjeq par pyeuf-ir nya nga? Ghaq baf baf-eu jeq arlawq, รู้ร่วมคิด par pyeuf-ir nya. Yawzif yawkaq arlawq, yawmuiq mae. Aerkhawf, ardzaeq dzeur nar aqjeq pyeuf-ir-a? Ghawqshaq maqgaq-eu jeq par pyeuf-ir nya. Ciqcurni jawr-eu arlawq, aryamq laer jav mae. Aerkhawf, ciqcurni jawrbyov nar, dawqtsaf dawqdzawr maqmr nar, haeq khoer-aq maqmuiq-eu jeq pyeuf-ir nya de. Teumirnae, yawmuiq jeq teu ardzaeq dzeur nar maqmuiq-eu jeq pyeuf-ir nya arlawq. Teumirnae, haeqgar ghoerzif zif-eu guirzaq-anr garkawv nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq jeq-a laer, ghoerzif zif-eu tsawrhaq tiqkawv lof-aer nuirpaq-aer maqghae gar hawr-eu, nuirpaq-aer maqghae-eu aryamq-anr maqnuir-a. Arlawq, nuirpaq-aer maqghae gar hawr-eu, nuirpaq-aer maqghae gar aryamq-anr maqnuir-a. Nuir-eu aryamq-anr nuir taef-a. Nuirpaq-aer ghae gar nuir taef-a. Nuir-eu aryamq-anr nuir taef-a. Arlawq, haeq tiqkawv lof-aer tur nae tiqkawv lof-aer gui naeqlaf shir arlawq. Nymq-mr arcuiv ghawqmyani yagui ghae nga de. 1 Saqmeuqlav deuvma 14 deuvzaq 1-anr nae, arlawq, Yornaqtaq Pirlirtiv-anr deuv ghaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof gui ma. Tiqnan keuvlar ngae, Sawrluv-euq zaqyo Yornaqtaq aqyawf-euq guirdeuv keuka baf-eu zaqguq-anr aernaeq-eu, Dzawq, khoerpaw dzer jav-eu Pirlirtiv tsawrhaq-euq guirlof lofduq-anr letsaev ma. Aerkhawf, garkawv heu aqyawf-euq aqda-anr maqaer naeq-a. Heu ngae aqdui khoerjeq guirdeuv deuv duq-eu daegar-anr daekhawf-anr jawrluf nga. Khaqlo gur khawf jav, khaqlo boe khawf jav-awr nae, bameuq-eu lafkhoer jawr maqngeur-a de, irkanr jawr maqngeur-a. Nar, aerkhawf heu ngae-aq, Sawrluv ghaq baq-ir taq-awr nae ardanq bae ngae aqyawf guirzaq smq tanr ghaq jawr-eu, smq tanr ghaq teu aqkar kaq pyeuf deuq aqjox kur-a laer, smq par ghaq. Nar, smq par ghaq jawr-eu khoer nymq-mr kof yar ghaq taf-aer maqjawr ni, aqjeq mirnae aernar, Sawrluv aqyawf ghoerzif maqzif-eu ni pyeuf-ir mirnae, guirzaq nuideuq ghae ghoerzif maqzif ni pyeuf-ir mirnae, caevbyov jir ngaq myaqmyaq tiqpav nar kof yar ghaq taef-aer dzer lar. Nar aerkhawf, Yornaqtaq, Sawrluv-euq zaqyo-aq nuinuir taef-aer maqjawr mawf-a. Guirdeuv deuv duq jawr-aq guirdeuv deuv-ir-eu. Aerkhawf, Sawrluv aqgar jawr aqjeq janr nga laer irnov mawrlar mae arlawq de. Aerkhawf ni-eu Yornaqtaq hawr-eu tsawrmyanr maqaer taq-a de. Aqyawf-anr cawba-eu guirdeuv keuka baf-eu tiq ghaq aer sher. De, paladawq nar armor bearer laer aer nga arlawq. Guirdeuv keuka bafnaeq-eu ghaq, guirdeuv keuka bafcaw-eu ghaq, aqyawf-anr cawba-eu ghaq, muiqkhof-ar arlawq, nuijan anr coer-eu guirdeuv deuv nya-eu, aqyawf myawqkhaer ov-eu ghaq arlawq, nyiq ghaq taef-aer haeqgar nae dzawgeuf jeq dovlar mae irnov irma arlawq. Deuvzaq nyiq-anr tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Khoerngae, Sawrluv-aq, Girbyaq meuq-eu meuqdzer jav-eu Mirgaqloq pu-anr, Arka uv arbawr-euq dawqpaeq-anr nuir-awr jawrluf-eu mae. Aqyawf naeq-aer tsawrhaq kof yar ghaq aerghaq jawr-eu mae. Sanqpaq Sawrluv aqgar jawrluf nga laer? Arka uv arbawr uqmov nuir-anr nae jawrluf nga arlawq de. Nar aqyawf naeq-aer jawr-eu khoer guirzaq deuq mae. Arlawq aqyawf-anr cawba guirzaq. Aerkhawf sharsuq ni nuir nae jawrluf nga. Deuvzaq smr-anr tiq nyiq smr. Pirma-euq khanqshaf erpoq dm-awr, pirma geufluf-eu ghaq Aqhiqtuv-euq zaqyo Aqhiqyaq khawf jawr-eu mae. Aqhiqtuv-aq, Irkaqbof-euq maernmr mae. Aqyawf-aq, Pirneqhar-euq zaqyo pyeuf-awr, Shiqloq meuq-anr Ya'we Miqyaer-euq pirma Erlir-euq oeqpaq pyeuf-eu mae. Khoergar jawr-eu tsawrhaq Yornaqtaq dov-ir-eu laer maqsiq nya. Yornaqtaq hawr-eu guirzaq dov-ir-eu laer maqsiq nya. Daefluf-eu Baoq huiq Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq duidui ma haeq mrcif ngamaf. Tiqkawv lof-aer nawq-eu dawq-anr dawqpae taq-awr nae, ghoer zif zif-eu guirzaq aqjox ghae la laer, Yornaqtaq hawr-eu aqyawf-euq guirdeuv keuka baf-awr nae, guirdeuv deuv nuima keuv deuv ghaq nya-eu ghoer zif zif-eu guirzaq heughaq-anr bi dzawgeuf nya naeqlaf laer, Yeqsur tsawrmyanr ghoer-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nuikaq nya taef-a arlawq. Teumirnae, hae, heugar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq nga laer tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Ghoer zif zif-eu tsawrhaq nuirpaq-aer maqghae-eu gar hawr-eu, nuirpaq-aer maqghae-eu aryamq-anr maqnuir-a. คนที่มีความจงรักภักดีนั้น ไม่นั่งในที่ที่ไม่ควรนั่ง และไม่นั่งในเวลาที่ไม่ควรนั่ง Arlawq, uqshoe gui-euq khawf tiqpov par gui ma haeq gar, 1 Saqmeuqlav deuvma 14 deuvzaq 2-anr nae 3 keuvni tiq nyiq smr. Khoerngae, Sawrluv-aq, Girbyaq meuq-eu meuqdzer jav-eu Mirgaqloq pu-anr, Arkar ur arbawr-euq dawqpaeq-anr nuir-awr jawrluf-eu mae. Aqyawf naeq-aer tsawrhaq 600 ghaq aerghaq jawr-awr, pirma-euq khanqshaf erpoq dm-awr, pirma geufluf-eu ghaq, Aqhiqtuv-euq zaqyo Aqhiqyaq khawf jawr-eu mae. Haeq heu ngae, aqyawfmaf uqshoe aer-eu lof-aer guirdeuv deuv duq-anr jawrluf nga. Aerkhawf, guirdeuv deuv duq-anr jawrluf-eu khoer, guirdeuv deuv tsawrhaq lof-aer maqngeur-eu. Guirdeuv deuv tsawrhaq kharcuiv-eu maqyaef, yayawf-a. De, nawr yamr hawsher, aqyawfmaf maqya nuir-a de, yalof-a. Arlawq, dawrcoeni yawf-awr nae yahaw khoerpaw mapaw-aer. Aerkhawf, heu-aq nuir-eu aryamq maqngeur-a. Nuir-eu nuirduq-anr nuir-eu aryamq tsaq gar, nar Arkar ur aernar dawqtsuif zawr muiq-a. Arkar ur laer kur-eu lof-aer, aqjeq mirnae heulof kur nga nar, arsiq lafkhoer, ผลทับทิม arlawq, khoerjeq, nershuir shuir-eu arlawq, สีชมพู สีแดงเรื่อๆ arlawq, haeq gar tsoer-o ni ba Irsaqleqlav mirkhanq-anr zawr daef-eu, zawr dzaq-eu, zawr noeqpoeq-eu arsiq arbawr tiqjeq pyeuf nga. Irsaqleqlav tsawrhaq o nae-aq, aqyawfmaf aer-eu, Arkar ur aer sher. Arkar ur arsiq teu lov duidui nar, arnuiv lafkhoer paw lawr, 613 nuiv anr-a jeq. Nar 613 aer-eu teu aqjeq la laer nar, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq zanrdawq khofdawq nga. Miqyaer nae zanrdawq khofdawq 10 dawq bifnaeq-eu khoer, aqyawfmaf 613 dawq lavpyeuf-awr nae, nar teumirnae, Arkar ur arsiq teughaq zanrdawq khofdawq-euq mawrkawr arbar logor pyeuf nga arlawq. Nar gaq-eu jeq arbar khawf pyeuf-a. Nar teumirnae, teu aqmyan yanuir la aernar, yawqha-euq miqzaq yozaq, yawqha miqzaq naeq-aer nuir ngae, romantic jav ngae, dawqcoer dawqmuiq ngaeq ngae nuir-eu aryamq-a. Guiqlanq dawqmaeq-eu aryamq-anr yanuir-a. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf uqduq tanqnymr nymrma tsovtaq nar, Arkar ur-euq arbar janrtaq-awr nae, Arkar ur-euq arbawr uqmov jawr-eu aernar, dawqmaeq maeq-eu aryamq. Nar, aqyawfmaf guirdeuv deuv duq-eu jawr-eu-aq laer dawqmuiq ngaeq ngaeq-aer dawqcoer-eu shaqgaeq nya-ir laer aer jawr aryamq maqpar ngeur mae le. Mqdeuv-awr nae, mqghanr guirdeuv deuv-ir-aq aryamq-a. Nar, maeqmaeq-aer heulof-aer aertaq de, heulof-aer aertaq laer khoer aryamq maqngeur mae. Khoer maqmuiq-a aer maqngeur. Gaq-eu aryamq khawf jav mae, maeq-eu aryamq khawf jav mae. Aerkhawf nymq-mr-aq, maeq-eu aryamq dzeur-awr nae mr-eu aryamq, ir-eu aryamq pyeuflar mae. Aqmeq. Ghawqmya ghaq dzaw-eu gar taef-aer gaq-awr nae mr ir-eu aernar, maqmr ya. De, yanr de, dzaw gar taef-aer maqya gaq-a aer sher. Uqshoe armar paw jawr ghaq aernaeq mae arlawq. Nawq-anr lawnmr-aq, nawr dzaw gar taef-aer maqgaq ni mr gar khawf mrluf mae laer jan ma. Mrluf ma laq? Aerkhawf nawq arcar paw jawr ghaq jov law maqsiq-aer le. Nawq arcar paw jawr ghaq-anr dzaw taef-aer maqdzaw ni mr jir ya mr ir-a de laer aernaeq sher. Aqmeq. Haeq teu mae. Mr-eu aryamq-anr khawf dzaw dzaw-awr jawr nar, nuirpaq-aer ghae-eu aryamq-anr maqngeur-eu, nuirpaq-aer ghae gar maqngeur-eu, nuinuir jawr-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae, dzaw-eu aryamq jav, mr-eu aryamq jav, Gaq-eu aryamq jav-awr mrdeur-awr nae yawtsaq yawdawr-eu gharduq zifdan ni yawf-eu aryamq jav. Aqmeq. De teumirnae, aqdui aryamq ya tserpav nga. Yawmuiq jeq teu ardzaeq ir dzeur-awr nae mrpaq-aer ghae jeq maqmr nar haeq heu mae. Khoer heu maqsiq larni yawbanq yawlan-aer guirdeuv maqdeuv ghaq nya-eu, ghoer zif zif-eu tsawrhaq, yawqha-euq baqmaf-anr muiqni, yawqha-euq sanqpaq-anr muiqni, mrpaq-aer ghae jeq mrpaq-aer ghae-eu aryamq-anr mr-eu mae arlawq. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq maeqbawq byaer lof-aer maqtsanr, iqbaxzaq-eu garma maqyawf buftaq, aqjav jav-eu tsawrhaq nuiduq maqneur-a. Hae, maqyanr nar, yaq-anr nuir-awr nae, nawmaf aer-eu, mr-eu hawr-eu aer-eu aqgeu hmq awq dzaeq-a deuq. Laer janr nmr-aq, janr nar, laer janr nar, janr-eu, arlawq, ngaq-anr maeqbawq biflar-eu jawrganq-a de. Saqlaq-or, laer laer janr, laer janr nmr ghaq bu saqlaq-or, saqlaq laer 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 janr mya saqlaq-or, laer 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 janr mya saqlaq-or, arlawr, nuinoeq bifnya gar nya. Nar hawgar aqjav jav jav jawr-eu heulof jav jav jawr nga de laer aer baw gaq le mae le. Armawr ngaq-anr le-awr nae-euq pov nar, gar jawr deuq armaf-or, miqbo micaer laer pov-euq sher le ma laer shawq paq-aer dov luf, nuinoeq-aer dzaeq-aer dov nae gar aqjav jav jav jawr nga jeq laer lawr. Aqdui yayanr-a de. Aqdui mr-eu baqmaf hawr-eu aqjav jav-eu baqmaf-anr aer ngae, ngar aqjav jav-eu baqmaf-anr maqkeuq aer sher. Mr-awr shar-eu baqmaf-anr keuq-ir ma. Aqmeq. Arlawq, haegar ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr guiqlanq dawq bi gaq doe-eu garkhawf, jav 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 jawr-ir mae jeq. Tiqjeq maqngeur guiqlanq huiq taef-a. Tiqnan noeqpov noeqpar lar taef. Aqmeq. De teumirnae, haeq heu nuirpaq-aer ghae-eu aryamq, nuirpaq-aer ghae-eu jawr nuirduq jav mae. Aerkhawf, nuir-eu aryamq jir-awr, nuirduq maqngeur gar maqnuir ni mr-eu aryamq keuvlar nar, mr-ir kar-eu. Dawqdaq deuvma 13 deuvzaq 21 kawv lof geuvma tiq nyiq smr. Tsawrganr anr-eu deuq naeq-aer can-eu tsawrhaq tsawrganr anrlar-eu mae. Aerkhawf, aqdzawq argan deuq, aqdzawq argan deuq-euq cawq-aq, ya cawv-ir taef-a. Arlawq, de khoerjeq, aqdzawq argan laer aernar, sanqbof maqdzaw gor-eu gar aermawf-eu maqngeur de. Miqyaer dawq-anr tafler nae-a, Miqyaer-euq dawq-anr tafler-awr nae aqdzawq argan laer aqsur-anr kurla aernar, Miqyaer-euq dawq-anr maqmr caw-eu tsawrhaq-anr aer-a. Aqmeq. Ngar aqdzawq argan maqngeur aer sher. Aqmeq. Dzawq nar khawf, Miqyaer nmr-anr taq-euq khoer dzawq le arlawq. Nawmaf aer-eu, nawmaf-anr bawr urdzawq yawkuir mya. Hawqdzawq yawkuir mya. Ngaq-aq bawr urdzawq hawr hawqdzawq ardzaeq-aer kuir nya. Hawq hawr-eu khoerjeq kar-eu naeq-eu ธรรมดา hawr hawqdzawq aqgeu hmq poeq dzaeq-a. Hawqdzawq, bawr ur ธรรมดา hawr bawr urdzawq aqgeu hmq poeq dzaeq-a. Aqdui dzawq nar khawf, Miqyaer-euq dawq dawv ur-awr nae dawv poeq ma. Aqmeq. Aqdui tiqjeq maqpoeq maqlawq-eu bawqlaw pyeuflaw hawr khawf, Miqyaer-euq dawq shardawv-awr nae shardawv poeq ma. Aqmeq. Arlawq, ircuf bawqlaw heu, ircuf maqdanq nar tiq baf, khar poeq khawf nyiq baf aer-a. Ircuf dawv-anr shaw-eu nar, ngaq baf tser baf laer khawf anqpoeq nya nga. Nar, byaq uir khoerjeq dawv-anr nar par poeq dzaeqler-awr, nar, yawsaw jeq par dawv-anr nar haeq heu heu taef-aer khawfni-euq armuir arsaer-anr nae anqpoeq nya nga. Nawq-eu daefzir-anr aqjeq shardawv taq le. Poeq-eu Miqyaer-euq dawq byaq uir navmaqtser coer-awr, shuir navmaqtser poeq-eu jeq shardawv taq ma laq? Aqmeq. Shardawv taq-awr nae daefpoeq kar-eu arlawq de. Sheuqghae-eu tsawrhaq-euq dawqdzm, arlawq khoerjeq aqyuif aqtsu geuf-eu teu dawqdzm ngaq taef jav nga. Ardanq bae-eu tsawrhaq nuirmanq za-euq aer sher. Nuirmanq za-eu mirnae, ตำแหน่ง za-eu mirnae lawr. Nuirmanq za-awr nae sheuqghae-euq deuq-aq nuima huiq khar maqza. Nuirmanq za-euq gar cantae-eu tsawrhaq ya cantae mirnae cantae-eu, maqcan tae mawf khawf ya cantae-eu de. Heulof ghae lavlaf nawr nuirmanq zataq-euq teu. Ngar aernaeq nya, nuirmanq za-eu taf-aer gordzaeq-eu tiv jav nga. Nuigaq gaqma de. Gaq-eu mirnae cantae-eu, sheuqghae-eu ghaq cantae-eu tsawrhaq-anr gaqnaeq-awr, cantae-eu tsawrhaq deuq ngaq-anr gaq nga or-e. Teumirnae ngar khawf gaq ma. Teumirnae cantae ma. Nar gordzaeq dzaeq ler-eu par jav nga siq. Nuima keuv, nuima keuv ma aernar, nuima keuv-awr nae mrdov shardov mirnae, de khoerjeq ตำแหน่ง jav mirnae, ya cantae mirnae cantae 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 nar, maqcantae coerni pyeuflar nar, maqpar cantae ni byaer nya. Nar nuigaq gaq-eu teu khawfni gaq-eu taef-aer gaq-awr nae, tiqjeq maqmr dov maqshar dov nya nar, yawjeq maqjeq, aqbur tiq ghaq danqdzaq-ir ma laer, or-e, gaqsaef gar nae tiqjeq maqmr dzaq maqkhawf dawr nan nar, gaq-eu gaq mae teu bu aerkhawf yawdoer doer nar danqdzaq-ir mawf taef-a laq? Bi danqdzaq-ir mawf ma laq? Ghawqmyanrni maqcan tae-aer zif nya. Aerkhawf mrdov shardov jeq yabi dovlar. De, gaq-eu taef-aer maqngeur, mrdov shardov jeq, arlawq, bawle zale-eu, arlawq, ต้องพิสูจน์ตัวเอง. Aerkhawf tiqtiv par gorler nar, nuimuiq muiq-eu tsawrhaq sheuqghanr sheuqbym-eu nar, gordzaeq dzaeq-eu tiv-aq, nuijer jer-eu de. Teumirnae nuirmanq teu-aq, khar awv maqawr awv tiv nga. Sanqpaq Sawrluv-aq nuirmanq zataq mae. Nuirmanq zataq gar nae, nuigaq maqanr-a, nuima maqkeuv-a. Ghawqshaq gaq-eu maqmawr lar. Aqyawf guirdeuv deuv-ir-a nan deuv ghaq-eu khoer maqmawr lar. Arlawq, aerkhawf Yornaqtaq aqjeq nga. Aqyawf sanqpaq aryaq khoer maqzataq de, ตำแหน่ง maqzataq. Aerlawq khawf aqjeq nga. Aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr gaq-eu mawrlar, Miqyaer-anr gaq-eu mawrlar. Arlawq, teumirnae guirdeuv deuv-ir ngae tiqjawr, aqyawf shirgar maqguv ni deuv-ir-eu mirnae, arlawq, aqyawf deuv ghaq-awr nae aqyawf sheuqghae nya mae. De, ngar ghaq bifmawf nya. Nawr ตำแหน่ง jav-awr nae sanqpaq geuf gar taef-aer nuikhanr taeqshir, nuigaq anr ma laq, nuima keuv ma laq, nuimuiq muiq ma laq, nuijer jer ma laq laer artiv yagor ler nga. Arlawq, sheuqghae-eu tsawrhaq geufle laer nar, Maqkuv deuvma 16 deuvzaq 15 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, Yeqsur aer-eu, Mirtsaq doeni ir-awr, tsawrhaq dawqtawvluf-anr guiqlanq dawq maeqnaeq ir-awq. Haleluya! Haeq teumirnae, aqdui Miqyaer-anr gaq ma, Miqyaer-anr sarjax zif ma, Miqyaer-anr ghoer zif zif ma laer nar, nuir taef-aer nuir nuir-aer maqya jawr-a de. Haeq heupov heukhof-eu gharduq-aq, heupov nuirsaq saq-eu lof khawf dur nga. Arlawq, nyiq shawq sar paeq, arlawq, pirtiv cawf janr ghaq nar, haeq khoer aer dzaw ghaq nar, aqjeq ya janr ir-a, guirdeuv ya deuv ir-a. Aqmeq. Nuir-eu aryamq-anr nuir ghaq mae. Nuir ghaq-eu taf nar, mr-eu mr-ir-eu aryamq keuvlar mae. Mr-ir-eu aryamq khoer-aq aqjeq-a, guirdeuv ya deuv ir-a. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq Miqyaer-anr bisiq nya larni, Miqyaer-euq tsawrhaq ma laer aer-eu deuq Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav larni, arlawq. De teumirnae, ghoer zif zif-eu tsawrhaq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq tiqkawv lof tiqpov paq-aer ma tiq nyiq smr. Ghoer zif zif-eu tsawrhaq nuirpaq-aer maqghae gar hawr-eu, nuirpaq-aer maqghae-eu aryamq-anr maqnuir-a. Arlawq de, dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-ir ma. Arlawq, ghoer zif zif-eu garkawv-anr tafler-awr nae, Yornaqtaq hawr-eu aqyawf-euq guirdeuv keuka baf-eu khoerghaq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Ghoer zif zif-eu tsawrhaq tiq ghaq gm-eu-aq, ghoer zif maqzif-eu tsawrhaq aryar ghaq navmaqtser poeq-eu mae. Taqdawq nae, การมีคนที่มีความจงรักภักดีคนหนึ่งนั้นมีมากกว่าการมีคนที่ไม่จงรักภักดี 100 คน. De, irnov mawrlar mae. Nymq nae aer mawr naeq ma. Yornaqtaq, Sawrluv-euq zaqyo naeq-aq, tiq ghaq cantae-eu taef-a. Aqyawf tsawrmyanr aqjeq laer khawf maqaer taq. Aerkhawf, aqyawfnyaf taef-aer guirdeuv deuv ler-euq khoer, guirlof lof duq duq ma-anr guirdeuv deuv ghaq nya. Aerkhawf, Sawrluv naeq-aq, guirzaq 3000 ghaq jawr-eu khoer 600 ghaq taef-aer dzaeqlar-awr, 600 ghaq khawf yawmyaq beu. 600 ghaq khoer tiqgar-iq tiqghaq-iq maqdeuv ghaq-ir nya. Teumirnae, tsawrhaq myaqma laer taef-aer nuima huiq nya mae laq? Tsawrhaq huiq nya laer taef-aer nuinyir nyir-eu tsaq taef-a laq? Maqtsaq. Tsawrhaq yawnyir nya, yawcuiv nya laer nuinyir taqnyir. Tsawrhaq yawhuiq myaqma laer nuima taqhuiq. Mrdov lafgar shardov lafgar haw-awr nae taef-aer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer arnavni dovlar nga laer haw. Jaceuq-eu deuvma 133 deuvzaq 1 jeq laer aertaq, hawsher, maernmr nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawrtaf-eu arnavni muiq-awr, arnavni laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu nga. Arlawq, arnavni hawmuiq-eu siqnya ngaq gharduq, Yornaqtaq hawr-eu aqyawf guirdeuv keuka baf-eu teu nyiq ghaq nuima gm gar. Aqjeq laer aernaeq-a le. Irnov yagui ma. Aerkhawf tiqdawq taef-aer ya aer nar, guirdeuv keuka baf-eu ghaq nae Yornaqtaq-anr aernaeq-eu, Dzawr, ngar nawq naeq lar ma. Ngaq-euq nuima saflar, ngaq-euq daefzir-aq, nawr khar ir gar ir-awr, nawr kharjawr gar jawr ma. Daefzir lawrnaeq peu de. Ngar, ngaq mawrdo maqsiq aqcawq hawngae yawqjeq yawq-awr haw maqsiq. Ngaq-euq gharduq ghoerzif zif-eu heu-aq, huiqgar nae-a. Ghoerzif maqzif-eu baqdanae coeqlar-eu lof-aer coeqlar dzaeq-eu jeq maqpar jav mir-a. Arlawq, teumirnae ghoerzif zif-eu gar yamawr ngae tiqjawr myavbi dovle nya. Ngar tiqghaq taef-aer maqaer naeq laer dur aer dov shaw mir-a. Ngoer ngoer guigui-aer laeqhmq le nga. Guirdeuv keuka baf-eu ghaq, aqyawf-euq sanqpaq ghoerzif arnavni ngar jir heughaq lof zif mawf mir-a. Heulof zif-eu tsawrhaq jawr mawf mir-a. Jawr ma, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Arlawq gar yaerdawq khawqnymr mr-eu saqlaqma burtir ghoerzif zif-eu tmq shawrjaev ni zifdan ni. Arlawq, teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ghoerzif zif-awq. Ghoerzif zif-eu heu baoq anr-a de. Aqjeq mirnae aernar, ghoerzif zif-eu tiqghaq teu maqzif-eu tsawrhaq aryar ghaq navmaqtser poeq-a. Aryar ghaq navmaqtser tawq-a. Aqmeq. Nawr ghoerzif zif-eu tiqghaq teu aqcawq artanr aryar ghaq navmaqtser tawq-a. De, nuima tmqjawv ni zifdan ni ghae lar. Dawqdaq deuvma 20 deuvzaq 6 tiqkawv lof gui ma. Tsawrhaq myaqni-aq, yawqha ghoerzif zif ma laer aer-eu mae. Aerkhawf, sarjax zif-eu tsawrhaq-anr aqsurghaq povmawr nya-eu. Ngar sarjax maqzif laer tiqghaq maqaer-a arlawq. Aerkhawf ni, aqjeq-aq, yarsaq-anr arbawr yawdawr povmawr-eu yawshaq mae. Aerkhawf povmawr nya siq. Aerkhawf nuima yawdawr povmawr nya mae jeq laq? Maqpovmawr nya jeq arlawq. Nuima cawv-eu lof-aer tiqjeq maqcawv, tiqghaq-iq maqlavsav taq nya aer-a. Aerkhawf guiqlanq tiqhuiq-aer tiqghaq-iq maqlavsav taq nya khawf, Miqyaer lavsav taq muiq nya mae. Teumirnae aqdui dzeurlaf ngae ghoerzif maqzif-eu law hawrkhawf ni, ghoerzif bizif nya larni aqdui-anr lavzif naeqlaf nya mae. Aqmeq. De teumirnae, mrcif guiqlanq ngaq-euq guiqlanq shardawq-aq, nawr ghaq ghoerzif zif-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, nawq-euq daefzir-anr ghoerzif zif-eu tsawrhaq bijawr lar lawq laer guiqlanq shar le. Aqmeq. Nawr ghoerzif zif-eu tsawrhaq jawr mawf mya laq? Nawq-anr maqpuiq ni, maqmuir ni, arlawq, nawq-anr gaq-eu khoer maqtsaevler ni gaq-eu, nawq-anr ghoer-eu khoer zifdan ni, yashir-eu garkeuvni khawf, sarjax zif-eu, ghoerzif zif-eu. Dawqdaq deuvma 26 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui ma. Nymrgawq yawdoer tsawrhaq aer-eu, garma-anr arlaq jaqshir jawr-a. Guvlar paq-aer ghae-eu arlaq jaqshir laevkawv-anr yawf nga. Ghoerzif maqzif-eu, sarjax maqzif-eu tsawrhaq daeqlaef khar zawr za arlawq. Khoerjeq nar heujeq nga jer, heujeq nar khoerjeq nga jer, heujeq-eu heujeq nga jer, khoerjeq-eu khoerjeq nga jer. Tser jeq yar jeq daeqlaef-eu jeq noeqdov, povdov nya, ngaeqdov laf nya. Aerlaw hawrkhawf ni, aqjeq-aq, ghoerzif zif-eu tsawrhaq Shaq nar khawf yashaq nga lawr. Daq nar khawf yadaq nga lawr. Shir nar khawf yashir nga lawr. Ersaqtav, arlawq, aqma armur dzaw ngae, Ersaqtav garkawv maeq lef nga. Ersaqtav-anr dzawgeuf par ghae gar nae-aq, aqyawf-euq aquiq Mawrdeqkar-anr ghoer zif zif gar nae-aq, aqyawf-euq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr ghoer zif zif gar nae-aq, aqyawf Mawrdeqkar aernaeq-a, tsawrhaq pov uiq-anr, Yurdav tsawrhaq deuq guiqlanq bishar-awq, dzardzaq sheuq-anr guiqlanq bishar-awq. Ngar khawf guiqlanq shar ma. Guiqlanq shar ghaq nar, mirkhanq-eu zanrbanq ler khawf, sanqpaq-eu zanrbanq ler-awr nae, ngar urler ngae, ngaq-anr saeflar nar, yashir nar shir taef-a. Ngar urler ma laer, aqyawf shirpeuq-eu tanqtsaev-awr nae urler-awr nae, Yurdav tsawrhaq-anr aqcawq nae maqbi saef byov jir nae bibuq-ir-aq, nawr nawq-euq tsawrhaq-anr arnavni gaq le. Nawq-euq aqkaqzaq-anr arnavni gaq le. Nawq-euq Sanqpaq Yeqsur-anr arnavni gaq le. Nawq-euq daefzir lawrnaeq puq ma laq? Yashaq nar shaq taef-a, yadaq nar daq taef-a, yashir nar shir taef-a laer, ghoer zif teunavni zif ma laq? Sarjax teunavni zif puq ma laq? Haegar mawrlar mae arlawq. Ghoer zif zif-eu, Morseq hawr Yawrsuv hawngae, arnavni ghoer zif zif-eu nga laer. Morseq-anr ghoer zif zif-eu heumyav ghaq jawr-a. Aqloq aqyawf ardov khawf ngeur mae. Aerkhawf Yawrsuv ardanq bae nga nae arsaq saq gar keuvni-euq Yawrsuv-anr cantae-awr nae, taef maqngeur-eu, Erliryav hawr-eu Erlirshaer, Erlirshaq arlawq. Khoertaef maqngeur-eu, Pawrluv hawr-eu Tivmorseq, Pawrluv-anr ghoer zif zif-eu khawf ghawqmya ghaq jawr-a. Taef maqngeur-eu, Mawrdeqkar hawr-eu Ersaqtav uqshoe aer maq lawq arlawq. Nar, Nawrmi hawr Lurta, Nawrmi, khaqdzerzaq shir, aqyawf-euq zaqyo nyiq ghaq jawr-eu mawrbav ma sheuq-eu, aqyawf-euq zaqyo nyiq ghaq lof shir-awr nae, mawrbav ma nyiq ghaq-anr Ghofler-awq. Nawqha-euq tsawrhaq jawrgar, mawrbav tsawrhaq-anr jawrgar ghofler-awr nae danqdzaq-ir-awq laer aernaeq-a. Tiq ghaq lawnmr-aq ghofler mae. Aerkhawf Lurta aer-eu, Aqma-or, ngar maqghofler. Nawr khar ir gar ir-awr, nawr khar yaf gar yaf-awr, nawq-euq Miqyaer-aq ngaq-euq Miqyaer bipyeuf lar-awr, nawq-euq tsawrhaq ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar ma. Arnavni ghoer zif zif nya-eu nya. Aqmeq. De, teunavni daefzir lawrnaeq peu. Aerma aqyawf-euq khaqdzerzaq-euq aqma-anr, zanrshar aqma-anr, arlawq. Teumirnae, de ghoer zif zif-eu teu yaerbof lafkhoer ghawqmya ghaq mawrlar. Aerkhawf ni yawkawr kawr ya aer nar teumyav deuq mawrlar arlawq. Nar aqdui ghoer zif zif-eu lar taq-aer, Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui-anr ghoer zif zif-eu ghaq pyeuf mae. Aqmeq. Aqdui-anr maqghawq maqghawr-ir naeqlaf. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui kar-euq. Ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu Kali-anr ghoeghoe-aer ngar yawqjeq navluf mrnya ma. Aqmeq. De, ngar khar ir-eu gar nawr jir bi ir mawr nya. Ngar khar ir-eu gar nawr khawf ir. Yawqpov yawqcar tsaq taef arlawq. Aqdui khar ir gar Yeqsur ir naeqlaf mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf tsawrmyanr jeq laer laer, Ermaqnoeqlar nar jeq laer mawf-a laer, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae. Aqdui naeq-aer jawrnaeq laf-euq Miqyaer mae. Yawqgar navluf yawqjawr navluf. Teumirnae aqyawf aqdui-anr ghoer zif zif-eu Miqyaer mae. Nar, Yeqsur ghoer zif zif-eu lof-aer aqdui jir ghoer zif ya zif nga arlawq. Aqjeq mirnae aernar, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq nyiq smr, ghoer zif zif-eu tsawrhaq tiq ghaq gm-eu-aq, ghoer zif maqzif-eu tsawrhaq aryar ghaq navmaqtser poeq-eu mae. Nymr pov-aq, 1 Saqmeuqlav deuvma 14 deuvzaq 4-anr nae gui ghae ma. Tiq nyiq smr, Yornaqtaq Pirlirtiv tsawrhaq-euq guirlof lofduq-anr le ngae, yale tsaev-eu yawkaq-anr logur-euq darcae yawtav heupyawq-anr tiq hmq jav-awr, logur-euq darcae yawtav khoerpyawq-anr tiq hmq laer jav-eu khoer, tiq hmq-anr-aq, Boqzer laer kur-awr, tiq hmq-anr-aq, Seqner laer kur-eu mae. Logur-euq darcae tiq hmq-aq, Laftav paw pyawq-anr mirkaqmav meuq naeq-aer dawrnaq-aer jav-awr, tiq hmq-aq, lafov paw pyawq-anr geqbaq meuq naeq-aer dawrnaq-aer jav-eu mae. Khoerngae, Yornaqtaq aqyawf-euq guirdeuv keuka bafluf-eu zaqguq khoerghaq-anr aernaeq-eu, Dzawq, arnyaf bawkhov maeqdzaq maqyaeq-eu Pirlirtiv tsawrhaq khoerdeuq-euq guirlof lofduq-anr letsaev kar-eu. Ya'we Miqyaer arnyaf-eu ghoe-awr gar mrnaeq laf-eu bawr-anr, aqjeq mirnae aernar, Ya'we Miqyaer yawmyaq-anr maqngeur nar, yawcuiv-anr zmq-awr nae bi ghaqler-eu gar tiqjeq-iq maq lavtsoeq nya. Guirdeuv deuv laer le gar, darcae nyiq cae jav nga. Darcae khoer tsawrmyanr jav nga de. Boqzer aer sher. Hawr-eu seqner arlawq. Boqzer laer aernar, yawjur laer aermawf nga. Nar seqner laer aernar, darcae laer, aqgan laer aermawf nga. Miqyaer-euq gar mr-ir-eu garma-anr, garma yawjur-aq, aqgan yamawr-a. Tov-aer nar beu maqir ni yacaev byov nga mae arlawq. Miqyaer sheuqghae lar mae, arnavni shaq-eu garma khawf, sheuqghae lanr tsanq tsaev khawf, tiqjeq maqguv tanq ma. Miqyaer lafkhoer ir ma. Miqyaer sheuqghae lar mae, arnavni shaq-eu garma khawf, gaq-eu jeq hawr-eu yawmuiq jeq, ngaq-euq narzir cantae mae. Miqyaer nuikhanr shirni ngar mr ma. Miqyaer gar mr-anr maqawq-aq, garma yawjur-a. Maqyanr nar yawawr laf-aer tanqter ter-a. Maqyanr nar aqgan nae yabi tsawv-a. Garma yawjur aqgan taqdaq taq-eu gar yacan-eu mirnae, maqyanr-aer maqgeuf nya. Daefzir maqlawr naeq peuq nar, daefzir maqdamq naeq nar, ghaqdoer doerlar narkhan ciqpyawr nae caevbyov mawf lar. De, garma-anr, garma yawjur aqgan daqtaq gar ja. Aerkhawf, Yornaqtaq maqguv nga. Aqyawf aqjeq laer aer nga. Aqyawf-euq guirdeuv keuka baf-eu ghaq-anr caw nga. Aqyawf aer-eu, Dzawr, arnyaf bawkhov maeqdzaq maqyaeq-eu Miqyaer maqjan-eu Pirlirtiv tsawrhaq-anr deuvler ma. Miqyaer bi ghaqler-eu teu-aq, tsawrhaq yawmyaq-anr zmq-anr nae bi ghaqler taef maqngeur-a. Yawcuiv zmq-anr nae khawf bi ghaqler nya mae. Arlawq, hae, aqyawf noeqmawr-eu paq, yarkhaq dar-eu deuq-anr lawr, Girdoq-anr lawr, 20000 ghaq khoerdeuv-eu arsaq saqlanr-aq 300 ghaq taef-aer, aqcawq tsawrhaq arsaer arsaer ghaq-anr deuv ghaq nya-euq, tiq ghaq taef-aer, 10 ghaq 100 ghaq-anr Miqyaer jawr nar, tiq ghaq taef khawf bafma mafma pyeufle. Aqmeq laer ghawqmya ghaq aerlar paq laer dur-a, smr ghaq aer nya smr ghaq. Maqnar duq-eu jeq-a. Miqyaer jawr nar aer sher. Tiq ghaq taef khawf bafma mafma pyeufle. Haleluya! De Miqyaer bi ghaqler-eu teu-aq, yawmyaq-anr ghoe-awr nae taef-aer maqngeur-a. Yawcuiv-anr nuikhoe-anr nae khawf bi ghaqler nya mae. Yaerbof lafkhoer tiqpov sair tiqpov, Daqbir Gawqlirzaeq-anr deuv ghaq khoer, armyaf ghaq ghae-awr nae deuv ghaq. Aqyawf Miqyaer ghoe-awr nae aqyawf tiq ghaq taef-aer deuv ghaq. Irsaqleqlav guirbaq mafma khoermyavni myaq-eu maqdeuv ir peuq-a, maqdeuv ghaq nya. Aerkhawf Daqbir aqyawf tiq ghaq taef khawf Miqyaer ghoe-awr nae aqyawf deuv ghaq-eu mae. Aqmeq. De teumirnae tsawrhaq maqmyaq nya laer, tsawrhaq maquiq nya, tsawrhaq maqgm nya laer, nuima nuighaq taqpaq. Miqyaer nawq naeq-aer jawr nar, nawr nuima zifdan ni khardur ni keuftawq ciqdov ghae-awq. De, Haeq heu mae, Miqyaer-anr ghoer zifzif nar, Miqyaer-aq nawq-anr ghoer zifzif luf-awr, Miqyaer nawq nae jawrluf mae. Aqmeq. De, Miqyaer ngaq nae jawrluf mae. Aqjeq laer? Tov mae, taqpar guv lawq. De, teumirnae Yornaqtaq aer-eu, tiq ghaq taef-aer yawcuiv-anr ghoe-awr nae deuv ghaq ler gar maqlav naq lar nya. Maeqhu paw par gui ghae ma. Deuvzaq shif. Khoerngae, aqyawf-euq guirdeuv keuka baf-eu ghaq aer-eu, Nawq-euq nuima lafkhoer khar noeq-eu jeq mr-awq. Dzawq le ma. Ngar heugar nawq naeq-aer jawr-awr, nawq-euq nuima-anr tsaqni mr ma. Narhaq muiq gar nae arlawq, nuima-anr tser or laer maqlar nya laf nawmaf. Guirdeuv keuka baf-eu teughaq nae ngaeq-eu teudawq, Yornaqtaq-anr aernaeq-eu, Aqcawq lawnmr-aq, Yornaqtaq-or, aqjeq taqpar jar ghae arnyaf taef bi khov saef nmr. Aqjeq janr laer-eu, ngar arnyaf taef yale-aer nar ngar maqpar le ma de laer caev byov ngeur dur arlawq. Aqsur deuv ghae nya-aer aqjeq janr ler nawr aqmuiq muiq ler maqngeur gar. Aerkhawf maqngeur-a de. Guirdeuv keuka baf-eu heughaq aqjeq laer aer-a laer tiqkawv lof-aer aer gui ma tiq nyiq smr. Nawq-euq nuima lafkhoer khar noeq-eu jeq mr-awq. Dzawq le ma. Ngar heugar nawq naeq-aer jawr-awr, nawq-euq nuima-anr tsaqni mr ma arlawq. Ghoer zifzif-eu guirzaq, dzawq, ngar nawq naeq-aer lar ma. Aqmeq. Aqjeq laer aer laer? Aqjeq laer? Nawq-euq armar paw jawr-eu ghaq-anr tiqpov aernaeq sher. Nawq-euq arcar paw jawr ghaq-anr jir tiqpov aernaeq. Big C-anr dawqdaeq ghaq ir-eu laq? Central-anr dawqdaeq ghaq ir gar aer le laq? Maqngeur-a. Guirdeuv deuv ir-eu maqawf-a. Yawshaq mae. Garma yawjur-a. Aqgan khawf daqtaq. Aerkhawf, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr nar, garma yawjur khawf yanryanr can nar maqcoq ir-a. Aqgan daqtaq-eu khawf yanryanr can nar maqbi tsawv. Aqmeq. De teumirnae, ghoer zifzif-eu guirzaq aqjeq-a, daefzir lawrnaeq peuq-a. Ghoer zifzif-eu tiq ghaq teu-aq, haqkhoer gar Sawrluv naeq-aer jawr-eu 600 ghaq navmaqtser tawq nga laer mawrlar nga laq? Khoergar jawr-eu deuq-aq, maqsiq, hawmaef maef nya-ir, irkanr jawrlan nmr-a, saerpur nae-aer, saqpir tanq-anr nae yadzaq-eu ma. Aqkuiq shaqjir tsaf-awr nae shaqbyaev byaev-awr nae yadzaq-eu ma. Hawpav caer caer-awr nae yadzaq-eu ma laer aer jawr dur arlawq. Aerkhawf ni, hae, Yornaqtaq hawr-eu guirdeuv keuka baf-eu heughaq-anr hawgeuf par ghae gar nae deuvzaq yaef tiq nyiq smr. Khoerngae, Yornaqtaq aer-eu, Hae, mar-iq, arnyaf tsawrhaq khoerdeuq jawr-eu gar le tsaev-awr, aqyawfmaf nae arnyaf-anr bi hawmawr ma. Yawzaq zaq-aer le-eu maqngeur de. Teughaq guirdeuv deuv, yurtaqsaq aer nga lawr, khoerjeq guirdeuv deuv aqcawq deuv lof maqdeuv nya le teughaq arlawq. Aqcawq deuv lof maqdeuv-aq Miqyaer nae maeqnaeq-eu mirnae nga. Yawmyaq lawnmr bimawr bimawr le myaq luiq luiq-aer aqyawfmaf-anr jeq-eu lavguv hawq ngeur. Aerkhawf nyiq ghaq taer le-anr nae, nyiq ghaq taer le ngae, aqcawq lof sharnoeq lawnmr yawzaq zaq maqbimawr ni, maqbimawr ni yawzaq zaq le. Aqyawfnyaf aer-aq, nyiq ghaq taer le khawf bimawr ma jeq, byacaevni bimawr ma jeq arlawq. Nar deuvzaq ghoe-anr gui-aer ma. Aqyawfmaf aqnyaf-anr, aqyawfmaf arnyaf-anr, nawnyaf jawr-eu gar ngamaf oekeuv ngaeqkeuvni teugar jawr tawq laer aernaeq laf nar, arnyaf aqyawf jawr-eu gar maqle davni, arnyaf jawr-eu gar ciqcurni yawf tawq naeq ma. Aerkhawf, aqyawfmaf ngamaf jawr-eu gar lardavawq laer aernaeq laf nar, arnyaf ledav ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf khoerlof-aer aernaeq nar, aqyawfmaf Ya'we Miqyaer nae arnyaf-euq aqlaf-euq lafkhoer anaeq laf-eu laer bisiq bimawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, yawzaq zaq-aer le-eu khawf maqngeur. byacaevni le ma haeq dzawq le ma. Nar maqsiq, guirdeuv keuka baf-eu khoerghaq khawf maqaer ngaq ler, haer arnyaf taef-aer le-a, arciv yawzaf zaf-aer le-awr nae tiqpov tiq ghaq tiq ghaq laer beusaef beusaef-aer le mya laer cawq maeq laf. Maq, tov lof taqle laer khawf mae-a. Zawq ma-aer, byacaevni arlawq nyiq ghaq maqguv ni maqshaf dawr ni, tiqghaq navni guiqlanq dawqmaeq nar, maqja ni laer bimawr, yawmuiq jeq mr-awr nae maqngaeq dov ni heulof geuf maeqnaeq-a. Aerkhawf, maqsiq, nuima khaqduq ni ghae nar, ngar Kalizaq ma de, nawq-anr khawf Sanqpaq Yeqsur bisiq nya ma laer byacaevni bimawr-eu. Aqmeq. Nar hae, Yornaqtaq aqyawfnyaf bimawr ma jer. Nar le ngae tiqjawr, nawnyaf teugar jawr hawq nymq-mr oe, arnyaf heugar ciqcurni yawf taq-awr nae dawq taef-a oe nga laq. Aerkhawf, teu hmq oe nar khawf deuv, maqoe nar khawf maqpar yadeuv nga lawr. Oe ma laer aer gar nae maqoe nar maqpar yadeuv ni ya ghofle-eu jeq nga. Aerkhawf, lardar-awq lardar-awq laer nar, haeq teu-aq Miqyaer arnyaf-anr bi ghaqler ma laer aer-eu jeq pyeuf mae. Lar-awq lar-awq laer aernar, ledav-awr nae deuvler ma arlawq. Guirdeuv keuka baf-eu ghaq caev ghof mae laq? Maqcaev ghof-a de. Nuima tsaq-awr nae le mae. Teumirnae heugar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer tiq nyiq smr, ghoer zif zif-eu tsawrhaq tiq ghaq gm-eu-aq, ghoer zif maqzif-eu tsawrhaq aryar ghaq navmaqtser poeq-eu mae. Arlawq, Yornaqtaq-anr cantae-eu guirdeuv keuka baf-eu teughaq, haeq khoerba Sawrluv naeq-aer arkha ur-euq arbawr uqmov nuir-awr nae jawr-eu guirzaq 600 ghaq navmaqtser tawq nga laer byacaevni mawrlar arlawq. Hae, uqshoe gui gar tiqpov par gui ma. 1 Saqmeuqlav deuvma 14 deuvzaq 6 tiq nyiq smr. Khoerngae, Yornaqtaq aqyawf-euq guirdeuv keuka baf-eu zaqguq-anr aernaeq-eu, Dzaw-awq. Arnyaf bawkhov maeqdzaq maqyaeq-eu Pirlirtiv tsawrhaq khoerdeuq-euq guirlof lofduq-anr le tsaev kar-eu. Ya've Miqyaer arnyaf-anr ghoe-awr gar mrnaeq laf-eu bawmr aqjeq mirnae aernar, Ya've Miqyaer yawmyaq-anr maqngeur nar, yawcuiv-anr zmq-awr nae bi ghaqler-eu gar tiqjeq maq lavtsoeq nya. Aqmeq. Yawmyaq jawrkhawf maqbi zmq beu laeq. Yawmyaq jawrkhawf maqdeuv ir-eu beu laeq. Yawmyaq jawrkhawf maqmr ir-eu beu laeq. Kalizaq armur murma dzaeq nga laer-aq, Miqyaer gar mr myaq dzaeq-eu laer aer tsaev nya mae laq? Maqaer tsaev nya. Yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-awr nae khanqsaer jaev jaev-aer, ngaq ha-eu paeqzaq Kalizaq armyav myaq nga, pyur armyav jav le, uqduq tanqnymr arnavni tsovhuiq taq le laer khanqsaer jaev jaev-aer jawr nya. Aerkhawf, Kalizaq armur murzaq khawfni-euq yawqghaq navluf laejae-awr nae mr nar, haeq khoer mae, ghoer zif zif-eu Kalizaq armur. Aqmeq. De, hae, maermawr aqkaq Kalizaq armur aqyawfmaf kof zawq jawr-eu taef-a. Maermawr aqkaq Kalizaq armur armyav ghaq jawr le gar aqlaf baqdir naeqlaf sher. Nar, yawqghaq navluf maeqnya jir-awr yawqghaq navluf garnyae nya aqbur aqli maqaer. Arlawq, kof zawq teu-aq nuideuq 60 zawq navmaqtser poeq nga laer aer le nga. Aqmeq. Khoerjeq maermawr kaq nuima taqhuiq-ir. Khoerjeq aerkhawf nuideuq-aq noeqpov noeqpar mawr-aq. Arlawq, de khoerjeq yawmyaq-anr taef-aer Miqyaer zmq-eu maqngeur-a. Yawmyaq khawf Miqyaer nav maqbi zmq le laer nar, Miqyaer yawcuiv lawr khawf, murzaq-anr lawr khawf Miqyaer zmq nya mae bi zmq nar. De, teumirnae nuinyir taqnyir yawcuiv nya laer yawcuiv khawfni Miqyaer nae bi zmq kar-eu laer kurcawq ma arlawq. Nar, Yornaqtaq nae aernaeq-eu gar uqshoe narhaq muiq nya laer khoerdawq tiqpov par gui ma. 1 Saqmeuqlav deuvma 14 deuvzaq 7 tiq nyiq smr. Khoerngae, aqyawf-euq guirdeuv keuka baf-eu ghaq aer-eu, Nawq-euq nuima lafkhoer khar noeq-eu jeq mr-awq. Dzaw le ma. Ngar heugar nawq naeq-aer jawr, nawq-euq nuima-anr tsaqni mr ma. Nuima-anr lar gar nae-aq arlawq. Aqmeq. De, dawqpae jawr nae ghoer zif zif-eu khoer hmq arlawq. Sarjax zif-eu khoer arlawq. Dawqmaeq maeq-eu deuvma 32 deuvzaq 30 aer-eu, aqyawfmaf-euq logur aqyawfmaf-anr anq-awr, Ya'we Miqyaer nae aqyawfmaf-anr byaerdzae-euq mirnae, tiq ghaq taef-aer tiq tanr ghaq-anr taedzae nya-awr, nyiq ghaq taef-aer tiq myaer ghaq-anr taebyov nya-eu mae. Haleluya! De, Miqyaer ghoe nar tiq ghaq taef-aer khawf tiq tanr ghaq-anr ghaqler nya-awr, nyiq ghaq gmq nar tiq myaer ghaq-anr ghaqler nya mae. Haleluya! De teumirnae tiq ghaq taef-aer Miqyaer ghoe khawf baoq-anr mae. Aerkhawf nyiq ghaq Miqyaer ghoe nyiq ghaq gmq nar ma taef baoq-anr gar nae-aq, ghaqkhaer gar nae-aq. Aqmeq. De teumirnae, de aqdui tiqkawv lof-aer gmq nae mr-eu heu-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu Miqyaer-euq baoq mawrlar duidui-eu tiqjeq pyeuf mae de. Dawqdaq deuvma 18 deuvzaq 24 tiqkawv lof gui ma. Tsawrhaq tiq ghaq cawq ghawqmyani jawr-eu khawf cawv-ir nya-eu mae. Aerkhawf, maernmr navmaqtser dawqpae taeqni jawr-eu cawq jawr-eu mae. Arlawq, de, ghoerzif zif-eu cawq. Uqshoe aer ma, Yeqsur aqdui-euq ghoerzif zif-eu cawq pyeuf mae. Aqdui khawf Yeqsur-euq ghoerzif zif-eu tsawrhaq pyeuf-awr, tiq ghaq tirghaq ghoerzif zif-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu. Aqmeq. Aqdui laer sheq, tiq ghaq tirghaq-eu ghoerzif zif-eu cawq pyeuf kar-eu. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq lar laer, ghoerzif zif-eu tsawrhaq tiq ghaq gm-eu-aq, ghoerzif maqzif-eu tsawrhaq aryar ghaq navmaqtser poeq-eu mae. Dzawgeuf-eu arsaq saq-eu jeq smr jeq tiqjeq ir ma. Ghoerzif zif-eu tsawrhaq aer sheq, yawqha-euq sanqpaq hawr-eu yawqha-euq tsawrhaq-eu gharduq daefzir lawrnaeq peuq-eu mae. Taq-ir dawq tiqkawv lof-aer, คนที่มีความจงรักภักดีนั้น กล้าอุทิศชีวิตของตนเพื่อกษัตริย์และคนของตน Arlawq, Dawqdaq deuvma 10 deuvzaq 26 tiqkawv lof gui ma. Yawcaer jeq seuq-anr seuqkmq bikmq lar-awr, uqkhoeq myavnuiv-anr bipir lar-eu lof-aer, nymrgawq yawdoer tsawrhaq khawf, yawqha-anr khaer-eu ghaq-anr khoerlof-aer bipyeuf ler-eu mae. Sarjax maqzif-eu tsawrhaq yawcaer caer-eu khoer seuqkmq kmq lar gar dur-awr, ghoerzif maqzif-eu tsawrhaq myavnuiv-anr yawpir pir lar-eu uqkhoeq lof-aer dur mae laer Miqyaer-euq dawq aertaq. Ngar aer sher, seuqkmq kmq ler-eu yawcaer maqpyeuf, myavnuiv-anr yawpir pir ler-eu uqkhoeq maqgeuf, ghoerzif zif-eu kuirlaf geuf ma. Aqmeq. Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 13 tiqkawv lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq cawq-eu gharduq yawqha-euq zir shirdan-eu navmaqtser huiqdzaeq-eu tsawrhaq-euq gaq-eu jeq maqjav. De, shirdan peuq-eu gaq-eu jeq lof-aer huiqdzaeq-eu gaq-eu jeq maqpar jav mae. Nar aqdui gharduq shirdan-eu tiq ghaq jawr-a. Aqyawf tsawrmyanr jeq laer kur-eu tsaq. Arlawq, lafyaq mawr ngae, aqdui-anr gaq-eu arbar pyeuf mae arlawq. Aqdui-anr gaq-awr nae shirgar yadaq-euq aqyawf-anr aqdui-anr arnavni ghoerzif zif-eu nga arlawq. Gaqlaqtiv deuvma 2 deuvzaq 20 tiqkawv lof-aer, aqyawf ngaq-anr gaq-awr ngaq-euq gharduq aqyawf-euq mawrdo lawrnaeq-euq mae. Darkawq lafyaq khoertav arlawq, teumirnae aqyawf aqdui-anr ghoerzif zif-eu mae. Uqshoe aerkeuv ma arlawq, Lurta garkawv, Lurta deuvma 1 deuvzaq 16, tiq nyiq smr. Nawr khar ir gar ngar ir-awr, nawr kharjawr gar ngar jawr ma. Nawq-euq tsawrhaq ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, nawq-euq Miqyaer khawf ngaq-euq Miqyaer bipyeuf ma. Aqmeq. Haeq teumae, ghoerzif zif-eu tsawrhaq-euq dawq, nawr khar ir gar ngar ir-awr, nawr khar mr jeq ngar mr, nawr khar mr jeq-anr ngar cawba ma laer, nuima nuigaq nuighoer khoer maqtsaevler-eu, maqbyov ir-eu, zifdan ni ghae-eu. Ersaqtav arlawq, uqshoe aerkeuv khawf parya aerkeuv ma arlawq, aqyawf-euq aquiq Mawrdeqkar hawr-eu, aqyawf aqyawf-anr navmaqtser-aq, aqyawf-euq tsawrhaq-anr-aq, aqyawf-euq tsawrhaq-anr maqbi saef byov jir ni gharduq, Ersaqtav deuvma 4 deuvzaq 16 nyiq pav tiq pav-anr aqjeq laer aertaq nga. Ngar dzoeqzanr banqler-eu khawf, sanqpaq jawrgar le ma. Khoerlof-aer mr-eu baqdanae ngar yashir nar shir taef-a. Aqjeq laer? Aqjeq laer? Tiqpov siq. Haeq heu nga, ghoerzif zif-eu tsawrhaq-euq dawq, ngar yashir nar shir taef-a. Ngar ngaq-euq daefzir lawrnaeq peuq ma laer, arlawq, nawr arnavni shaq peuq le, arnavni daq peuq le, nawq-euq daefzir arnavni lawrnaeq peuq le. Teumirnae, dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov paraer ma. Ghoer zif zif-eu tsawrhaq yawqha-euq sanqpaq hawr-eu yawqha-euq tsawrhaq gharduq daefzir lawrnaeq peuq-eu mae. Tiqkawv lof tur nae gui kar-euq arlawq, nuir myanrlar mya, gui nar, myanr maqgaq ni saq-ir ma de. Deuvzaq 11. Khoernar, aqyawfnyaf Pirlirtiv tsawrhaq guirlof lofduq-anr, aqyawfnyaf-euq mawrdo bimawr-euq mae. Khoerngae, Pirlirtiv tsawrhaq aer-eu, Hawsher, Heqbyaer tsawrhaq aqyawfmaf nae caevzaf taq-euq marpoeq-anr nae dovlar-euq nga. Khoernar, guirlof lofluf-eu tsawrhaq Yornaqtaq hawr-eu aqyawf-euq guirdeuv keuka bafluf-eu ghaq-anr kur-awr aer-eu, Heugar ngamaf jawrgar lardavawq. Ngamaf nawnyaf-anr tiqjeqpaq maeqnaeq nya. Khoerngae, Yornaqtaq aqyawf-euq guirdeuv keuka bafluf-eu ghaq-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq maeqnan cantae davlav-awq. Aqjeq mirnae aernar, Pirlirtiv tsawrhaq-aq, Ya'we Miqyaer nae Irsaqleqlav-euq aqlaf-euq lafkhoer anaeq ghaq-eu mae. Haleluya! Hae, arlawr, aqyawf noeqtaq nya ma laq? Nawr, heugar jawr, ngar oeka ma laer nar, ciqcurni dawqtawq taef-a. Narmaf oeka nar ya of le nga, Miqyaer nuima maqtsaq mirnae. Aerkhawf, ngamaf jawrgar lardavawq laer aernar, ledav taef-a. Aqjeq mirnae aerkhoer-aq, Miqyaer bisiq bimawr-eu jeq pyeuf mir-a. Nar, Yornaqtaq, arlawr, aqyawfmaf Yornaqtaq hawr-eu guirdeuv keuka baf-eu ghaq mawr nae, haeq gar, arho lof-aer marboe nae dovlar nga laer, uqcaf lof-aer marboe nae dovlar nga laer Heqbyaer tsawrhaq lardavawq, lardavawq. Tiqjeqpaq maeqnaeq nya laer, ขึ้นมา ขึ้นมา จะสั่งสอนให้ดู Hawte jae, nar khoerngae tiqjawr-aq, Yornaqtaq siqnya nga. Hae, Miqyaer nae Pirlirtiv tsawrhaq teu, barkawv maqzaeq-eu tsawrhaq teudeuq, ngaq-euq aqlaf-anr anaeq laf nga laer aer-a laq? Maqngeur-a. Irsaqleqlav tsawrhaq-euq aqlaf-anr anaeq laf nga. Aqyawf khanqsaer maqjav-a de. Ngar ghaqler maqngeur, Irsaqleqlav tsawrhaq ghaqler ni. Aqmeq. De, yawqha yawqha dawqpae ardzaeq taqtaq. Bafmaf-anr dawqpae taq. Yawqha-euq tsawrjeuq-anr dawqpae taq. Aqmeq. Yawqha-euq tsawrhaq-anr muiqni gharduq hae teumirnae, aerma, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer pyeuflar nga. Miqyaer aqdui-anr, aqdui Irsaqleqlav tsawrhaq-anr anaeq laf nga laer aqyawf hawmawr-eu mae. Deuvzaq 13 tiq nyiq smr. Khoerngae, Yornaqtaq aqkuir aqlaf nae pyav pyav-aer davler luf-eu maeqnan, aqyawf-euq guirdeuv keuka bafluf-eu ghaq maeqnan cantae davlef-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf Yornaqtaq-euq maeqshi gaqcoq ghae-awr, aqyawf-euq maeqnan cantae luf-eu guirdeuv keuka bafluf-eu khoerghaq nae aqyawfmaf-anr saef-euq mae. Taqgeur siq de. Khoer baqgha pyaf peu nar laer, aqkuir aqlaf pyav pyav-aer davler ngaq lawr lawq. Davler-eu nar, sharnoeq ngae khoer, Pirlirtiv tsawrhaq myavni jawr bu khoer-aq, khaqlo biq khawf biqsaef nya nga khoer, aqjeq janr khawf janrsaef nya nga khoer, iqlanr khawf shaef nya nga, khaqlo khawf pov nya nga. Aerkhawf heulof tiqjeq-aer, Miqyaer aqyawfnyaf nae jawr nae, maqsiq ngar uqcif paw yuf ngae ngar taev tiq ghaq taef noeq noeq jawr, maqsiq khoerjeq tawrlatar lafkhoer bifnyaf byaqgar mae laer cawqcawq bif le le khawf laer nya. Nar maqsiq gar lekeuv nya laer, arlawr, khoerdeuq urtmq myav myav maqsiq uiqlar gar, arlawr, tiq lanqa le-anr nae, khoerghaq yawguir deuq keuka baf ghaq jeq laer tawghae le-awr nae, arlawr, nar bae Yornaqtaq ghaq laer cawqdov ghae nar, arlawr, Pirlirtiv tsawrhaq banq laer gaq-ir nae, nar guirdeuv keuka khoer baf nae caevhu-a nae, laer deuv saef jir maqsiq lar maqsiq teugar tov maqboftaq de. Maqboftaq mirnae ngar beu, aerma, pyav pyav le dav-anr nae, aerma, aqyawfmaf Yornaqtaq-euq maeqshi gar coq ghae mae laer aer beu nar, guirdeuv keuka baf-eu ghaq nae saef jir mae laer aer beu arlawr. Arlawr, khoerjeq bifnyaf byaqgar haw nar nav hawmuiq maqsiq arlawr. Arlawr nar, taq tiqsiq teu yawmuiq mae lof-aer gar maeqhu paw mar dzaeqpar hawmuiq jeq-a. Aqgar, deuvzaq 14 nae gui ma. Yornaqtaq hawr-eu aqyawf-euq guirdeuv keuka bafluf-eu ghaq nae deuv saef-eu yawbae heupov-aq, Tsaerkawv tiqkhaev-euq lafkhoer tsawrhaq 200 ghaq aerghaq saef-eu mae. Aermawf-aq khoerjeq ngar povtser hawr-ir le. Tsaerkawv tiqkawv lawr, daema tsaeq-eu tiqkawv khoer nar ประมาณไร่หนึ่ง arlawq. ประมาณไร่หนึ่ง lafkhoer 20 ghaq deuv saef nga jeq arlawq. Nar heu ไร่หนึ่ง nar heu huini oeq hui aer-awq. Heu huini oeq hui ghae gar 20 ghaq pirpanr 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 arlawq. Aqyawf nyiq ghaq nya nyiq ghaq taef-aer le. Nawr ngaq nar khawf yawr, nawr ngaq nar khawf lof ma, ngar nawq nar khawf lof ma, tsawv-eu jeq nga lawq. Arlawq aqyawf nyiq ghaq taef-aer aqyawfnyaf maqbi tsawv, maqbi tsawv narni aqyawfnyaf nae heupov taef-aer de. Heupov taef-aer tsawq davle nae aer deuv taef-aer 20 ghaq. Aerkhawf yawbae pov-awr aertaq mirnae nyiq pov tiqpov jir jav-eu jeq nga lawr lawq. Smq pov tiqpov, 10 pov tiqpov jav-euq maqsiq arlawq. Jav-eu jeq nga arlawq, ping ping pang pang ping ping pang pang. Arlawq, king kong kong king king kong kong deuv. Arlawq teu yawmuiq mae laer dur haiq gar arsaq saq-ir heu deuv ma dzaeq deuvzaq 15 guiqma tiq nyiq smr. Khoerngae, guirmaf naqduq-anr daeyar hawr-eu tsawrhaq baqmaf dawqtawvluf-eu ghanrcae luvluv-aer ghaelar-euq mae. Khoerngae, mirluv luvlar-awr, yawkhav-aer luv duidui-eu mirnae, guirlof lof-eu deuq hawr-eu tanrjoe joe-eu guirmaf khawf, yawdzuq dzuqlar taq-euq mae. Hawr, tmq-mar jeq. Arlawq, khoerngae tiqjawr-aq, guirlof lof duq maqaer, kharngeur gar yawqgar davluf-aer nga mirluv luvlar jir-a. Nawmaf maqluf nya laf-eu laer luvlar jir-eu nae, aqjeq pyeuflar la? Aqjeq nga, hae ngar noeq-aer heu, ghoer zif zif-eu baoq aer-eu. Miqyaer-anr jan-awr nae, Miqyaer-anr jan-awr nae ghoer zif zif-eu baoq teu arnavni anr nga aernar, or, mqmir nanrma bala jir gmlar nga de. Aqmeq. Haleluya. De, mqmir nanrma bala jir gmlar-awr nae mirluv bi luvlar-euq aer beu, maqjawr nya paq-aer nar, aryaq maqjav mirnae maqngeur nar par gui tsaf lar ghae-eu siq caev byav gar hawmawr nae, arlawr haeq gar hawjawr deuq, hawr, pirli tsawrhaq tsaf caev byov laer caevluf nga laer nae khoerngae tiqjawr-aq, Sawrluv bi pov mae laer, yawqha nav jawr jir nga, or, yawnav taq hawr, aqyawf gui deuv keuka baf maqjawr nga, or, maqjawr nar, aqyawfnyaf nga, dzawqle-awr nae deuvle ma laer nae arlawr, tae byav ghae-a tae byov ghae-a nar arsaq saqlar ngae-aq, yawnav taq hawr-eu guirdeuv keuka baf heu nyiq ghaq aqyawfnyaf ghoer zif zif-eu baqdanae ghaq baq-ir taq-eu guirzaq khoerdeuq khawf ghaq anrlar-awr, oqsoe caev byov-eu guirzaq khoerdeuq khawf ghoflar-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, ghaqkhav-eu guirmaf mafma pyeuflar-eu mae. Aqmeq. Nuirnya taef-a, nuirnya taef-a. Teumirnae garnae dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer smr jeq tiqjeq, ghoer zif zif-eu tsawrhaq, yawqha-euq sanqpaq hawr-eu yawqha-euq tsawrhaq gharduq daefzir lawrnaeq peuq-eu mae. Arlawq, Yornaqtaq hawr-eu guirdeuv keuka baf-eu ghaq daefzir lawrnaeq peuq-awr nae, aqyawfnyaf deuv-euq mirnae arsaq saqlar ngae-aq, aqyawfnyaf nyiq ghaq-euq baqdanae tsawrhaq aryar ghaq, artanr ghaq, armyaer ghaq byan-eu lawr maqsiq, deuv ghaq nya-eu mae. Teumirnae, de nawr tiq ghaq nyiq ghaq ghoer zif zif-eu teu-aq, baoq anr duidui-a. Aqmeq. Miqyaer khawf gaqgmq le-awr nae, mirtsaq tanqkhawr khawf ngawqnyiq-awr nae, nawq-anr paw pyawq ma, nawq-eu dawqpae jawrluf ma, nawq-anr cawba ma laer Miqyaer bisiq nya naeqlaf taef-a. Jan shif ghaq byanlar mya uqshoe smrmaq aernar jeq maqgar mya ma. Tiqpov par gui ma, tiqseuq mawrlar deuvma 14 deuvzaq 13. Khoerngae, Yornaqtaq kuir aqlaf nae pyav pyav-aer davler luf-eu maeqnan, aqyawf-euq guirdeuv keuka bafluf-eu ghaq maeqnan cantae davlaf-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf Yornaqtaq-euq maeqshi gaqcoq ghae-awr, aqyawf-euq maeqnan cantae luf-eu guirdeuv keuka luf-eu khoerghaq nae aqyawfmaf-anr saef-eu mae. Haleluya! Daeq teumirnae, aqdui ghoer zif zif-eu, aqdui tiq ghaq paq-eu guirdeuv keuka baf-eu tsawrhaq pyeufnaeq-awr, aqdui tiq ghaq, aqdui-euq gharduq tiq ghaq paq guirdeuv keuka bafnaeq laf-awr nae, deuv cawqbaw-awr nae deuv nar, deuv ghaq nya nga. Aqmeq. Aerkhawf daefzir ya lawrnaeq peuq nga. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 20-anr nae 21-anr keuvni, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-euq daefzir-euq dawqma tiqdawq nga heu aqjeq laer aertaq. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar geufmawf duidui-awr noeqtmq taq-eu jeq-aq, heulof-aer ma. Ngar tiqjeq-iq-eu lafkhoer maqya shafdawr-aer, dzeurlaf ngae lof-aer nymq-mr khawf, nuima khaqduq ni anr-awr, daef khawf shir khawf, ngaq-euq mawrdo nae Kali-anr taqhuiq taqmanr ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar Kali-euq gharduq daefluf-eu ma. Ngar shir nar, ngaq-euq gharduq jirjeuq ma. Haleluya! Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf ghoer zif zif duidui-eu guiqlanq gar mrzaq tiq ghaq pyeuf mae. Arlawq, de teumirnae, uqshoe tiqpov par aer ma khoerjeq dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-anr aqjeq laer-a laer, ghoer zif zif-eu tsawrhaq, yawqha-euq sanqpaq hawr-eu yawqha-euq tsawrhaq gharduq daefzir lawrnaeq peuq-eu mae. Nawq-euq Sanqpaq Yeqsur gharduq daefzir lawrnaeq peuq ma laq? Nawq-euq tsawrhaq aqkaqzaq gharduq daefzir lawrnaeq peuq ma laq? Arlawq, hae daefzir lawrnaeq-eu heumyav ghaq ardanq bae-eu arlawq, 2018 khof-anr mae arlawq. Aqmyan bae lawq-a. Aqmyan khof maqngeur-a siq. Covid dovlar-awr nae arlawq, bae-euq hae heumyav ghaq oe-euq nar, iqnan keuvni-eu maqgar dovni ghoer zif zif luf-eu jir ghawqmya ghaq anr-a de. Nar aerkhawf tiqghaq navnav maqdan mirnae, tiqkhaer larkhaeq maqoe ni kar-ir-eu khawf jav laer, ghoer zif zif-eu tsawrhaq-anr noeqpoeq mir-a. Heugar arbar anr-eu deuq, heugar jawr deuq tiqpov tur naeqlaf sher. Saqlaq likan, saqlaq ma, burtir, saqlaq duv, saqlaq Tirmorseq arlawq, de hae mrcif keuvni jawr-eu, hae ghoer zif zif-eu guirmaf, heumaf-anr guirzaq heudeuq-anr lafkhawf tiqpov taev naeq sher. Nuima lmrboq ni zifdan ni ghaenya de. I can kanqgm aqkaq Kalizaq ghoer cawq laer sher. Uqshoe aqduimaf Yornaqtaq hawr-eu aqyawf-euq guirdeuv keuka baf-eu ghaq-anr nae dzawgeuf-eu jeq yawbae jeq ya aer nar, tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, Yornaqtaq lof-aer guirdeuv Miqyaer-anr jan-awr deuv-awq. Nuijan ya anr nga. Ghoer zif zif-eu tsawrhaq Yornaqtaq nuijan anr-a. Nar dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, guirdeuv keuka baf-eu ghaq lof-aer ghoer zif zif-awr deuv-awq. Nuijan ya anr, ghoer zif zif-eu jeq ya anr nga arlawq. Ghoer zif zif-eu guirdeuv keuka baf khoerghaq lof-aer smr jeq tiqjeq, nawr nuijan hawr-eu ghoer zif zif-eu guiqlanq pyeuf duidui-eu mae. Aqjox pyeuf nga aernar, haeq khoergar deuv ghaq nya mae. Deuv ghaq-eu taef-aer maqngeur, maqdeuv ni sharsuq ni nuir nae nuirpaq-anr maqghae, aryamq nuirpaq-aer maqghae gar nuir nuir jawr deuq khawf turlar mae. Aqmeq. Narcaev byov-eu deuq jir par gmlar siq. Aqdui laejae-awr nae maeqhu paw can ngae, ghaq baq-ir-euq deuq khawf ghaq par anr khof lar taef-a. Khoergar ja bu ja doer-eu deuq khawf par gmlar taef-a. Jan-eu nyiq ghaq anr-eu jeq, irnov par ya aer pov-eu jeq. De, sarjax zif-awr ghoer zif zif-awr nae mr davlef nar, ghaq maqbaq nar, arsaq saqlar ngae-aq gmlar taef-a. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, khanqgm zaqnyiq aqkaq Kalizaq ghoer cawq laer sher. Aqjeq ghae bae le laer aernar, tiqkawv laer ma ardanq bae jeq. Aqkaqzaq-euq ghanrcae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni. Arlawq, teumirnae, de, ghoer zif zif-eu lafkhoer nuijan anr-eu lafkhoer mr ngae tiqjawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar taef-a. Nyiq jeq tiqjeq, khanqgm aqkaq yaerbof yurdov-awr, yurdov jir-awr bi khawq-ir ni cawba gharduq, heu de, yaerbof yawshuif hawr-eu dawqdaq jaceuq-eu ghaq gar anr mae. Nar nymq-manr aqgeu gar janrkeuv maeq laer bur tiq sanqmuiqlav. Nyiq sanqpaq-anr lekeuv ngaq jeq arlawq. De khoerjeq, aqbur tir-anr lafkhawf tiqpov taev naeq sher aqyawf mae khoerjeq, mr dzaeq dzaeq-eu ghaq arlawq de. Teumirnae heu guiqlanq shar caw naeqlaf de. Nar aerma, bif-awr damq nya nar bif-awr damq nar, khoerjeq lawr cawba nya nar cawba naeqlaf-awq laer kurcawq mawf nya arlawq. Smr jeq tiqjeq, ngaq mirkhanq shiq mirkaq-euq aqkaq Kalizaq cawqcawq tafni, haeq teumirnae aqduimaf nymq-mr-aq, haeq heu hanr de, ngaq mirkhanq-euq aqkaq Kalizaq uiqle taq-awr nae jawr nga heu, ardanq bae ngae nae arpyar daq-awr nae mrlaf-euq mirnae, ghoer zif zif-eu tsawrhaq jawr-eu mirnae pyeufler nya-eu mae arlawq. Oeq jeq tiqjeq, guiqlanq dawq maeq-awr mirtsaq naqliq bidov lar-awr khaerdov ghaeni arlawq de. Aqdui ghanrcae nae khawf maqngeur nar, yawqha-euq mirkhanq-anr nae oe-anr nae dzawle-awr nae bi ghofler-eu khawf ngeur taef-a. Ngaq jeq tiqjeq, shaqzanq-anr yadaq luf-eu aqkaqzaq-anr cawba naeq-ir-eu gharduq arlawq de. Shaqzanq-anr yadaq-eu tsawrhaq-anr cawba naeq-ir-eu gharduq teumirnae arlawq, Kalizaq geuflar mirnae nymr pyav pyav bi tae-eu deuq-anr khawf khar ghaenya lof-aer cawba ma arlawq. Haeq nymq-mr tiqkawv lof turshe. Mrcif aqduimaf aqjeq garkawv dzaw lef laer, ghoer zif zif-eu guirzaq arlawq, ทหารที่มีความจงรักภักดี Ngaq-anr zawr yaler-eu yaerbof ardeuv heu aqduimaf-euq guiqlanq shardawq bipyeuf mawf nya arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr tsaq mae. Miqyaer Irsaqleqlav-anr tser-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-a. Aerkhawf aqdui aqkaqzaq-anr khawf bipyeuf mawf mir-a arlawq. Jaceuq deuvma 33 deuvzaq 12 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Miqyaer nae aqyawf-euq jeqbir lof-aer tserdov-euq tsawrhaq, Ya'we Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Aqmeq. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr tser-eu lof-aer aqkaqzaq-anr khawf tser-eu mae laer ngaq-anr jan nya. Irsaqleqlav tsawrhaq Ya'we Miqyaer-anr aqyawf ha-euq Miqyaer bipyeuf-eu mirnae guiqlanq za-euq guiqlanq huiq-eu lof-aer, aqkaqzaq khawf Ya'we Miqyaer-anr aqkaqzaq-euq Miqyaer bipyeuf-eu mirnae guiqlanq huiq-awr guiqlanq za ma. Uqshoe 1 Tirmorseq, 1 Saqmeuqlav deuvma 14 deuvzaq 1-anr nae 15-anr keuvni ghoer zif zif-eu guirzaq-anr garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq-a laer, ghoer zif zif-eu tsawrhaq nuirpaq-aer maqghae gar hawr-eu, nuirpaq-aer maqghae-eu aryamq-anr maqnuir-a. คนที่มีความจงรักภักดีนั้น ไม่นั่งในที่ที่ไม่ควรนั่ง และไม่นั่งในเวลาที่ไม่ควรนั่ง Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, ghoer zif zif-eu tsawrhaq tiq ghaq gm-eu-aq, ghoer zif maqzif-eu tsawrhaq aryar ghaq navmaqtser poeq-eu mae. การมีคนที่มีความจงรักภักดีคนหนึ่งนั้นมีค่ามากกว่าการมีคนที่ไม่จงรักภักดี 100 คน Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, ghoer zif zif-eu tsawrhaq yawqha-euq sanqpaq hawr-eu yawqha tsawrhaq-anr gharduq daefzir lawrnaeq peuq-eu mae. คนที่มีความจงรักภักดีนั้น กล้าอุทิศชีวิตของตนเพื่อกษัตริย์และคนของตน Nymq-mr myavnuiv nuiv taeq-awr nae uqduq tanqmof ma. Haleluya, haleluya. Maqsiq tiqghaq navnav dzeurlaf ngae, nawr ghoer zif maqzif-eu nar, Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-awr nae danqbae-awr nae, tiqghaq paq-anr tiqmaf tiqmur-anr ghoer zif zif-eu anrlar nyani, ghoer zif zif nyani, Yornaqtaq guirdeuv keuka baf-eu khoerghaq lof-aer ardanq bae jeq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nawq-anr ghoer zif maqzif-eu tsawrhaq jawr, nawq-anr puiq-awr nawq-anr muir-euq nawq-anr nuima-anr lavnar naeqlaf-eu tsawrhaq-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Iqbax pyaeqnaeq-awr nae, nawr ghoer zif zif-eu ziflar-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf ha khawfni-euq ghoer zif zif-eu jeq anrlar nyani gharduq noeqtmq-awq. Nawr nuima bi lavnar-eu jav nar iqbax pyaeq-awq. Taqnyaef taeq taq. Iqbax pyaeq-awr nae, nawr Miqyaer-anr ghoer zif ziflar-awq. Nawq-euq Sanqpaq Yeqsur-anr nawq-euq Miqyaer-anr ghoer zif ziflar-awq. Haleluya. Nymq myavnuiv nuiv taeq-aer uqduq tanqmof-awr jawr ngae, maqsiq heugar jawr-eu nawr tiqghaq navnav nawq-anr bipuiq, nawq-anr bimuir-awr, nawq-anr nuima bi lavnar taq-eu jawr nar aqlaf bafdir sher. Tiqghaq tirghaq maqhaw ni de. Nawr nuima narluf-eu bipuiq-awr bimuir-awr nae nuima bi lavcawv-euq heumyav ghaq baf nga. Tiqghaq tirghaq taqhaw de. Tiqjeq maqnga. Aqlaf bafdir taq nae jawr. Nawr nuima bi lavnar taq-euq ngar guiqlanq shar ma de. Bi lavnar taq-euq, nuima bi lavnar taq-euq tsawrhaq aqlaf bafdir. nuima bi lav nar taq. Nawr gaq-eu tiq ghaq, nawr yawzeu baw-eu tiq ghaq, nawr ghawqshaq gaqnaeq-eu tiq ghaq, nawq-anr nuima par lav nar lar-eu beu, nawq-anr par puiq lar-eu beu. Haleluya! Khoerjeq jan-eu kuirtof ciq-eu jeq pyeuf mae de. Nawr hageuf coer nar, arlawq, guiqlanq za-eu nuima larghov pan-eu jeq pyeuf mae. Aqda Miqyaer-awr, haeq gar heumyav ghaq bipuiq bimuir-awr nae, nuima bi lavcawv-euq, nuima bi lavnar-eu gar nawr mawr mae. Mr ngaeqdov ngaeqdov-aer tsawrtsaq maqtsov law hawr khawf, aqyawf ghaq aqyawf aqsurghaq nae nuima bi lavcawv-euq, aqsurghaq nae bi nuima bi lavnar-eu, nuima nar-eu mirnae, nuima maqsar-eu, iqbax maqpyaeq coer-eu, nuima maqmuiq-eu, iqbax taqluf-eu jav gar, nawr ghawqshaq gaq-awr nae, or Aqda-awr, iqbax bipyaeq nya lawr. Khoerghaq-anr puiq-eu tsawrhaq-anr, muir-eu tsawrhaq-anr, iqbax bipyaeq nya lawr. Iqbax pyaeq-awq, iqbax pyaeq-awq, iqbax pyaeq-awq, iqbax pyaeq-awq. Dzeur-eu jeq bi dzeur ir-awq. Iqbax pyaeq-awr nae dzeur-eu jeq bi dzeur ir-awq. Iqbax pyaeq-awq, iqbax pyaeq-awq. Haleluya! Sanqpaq Yeqsur nuima lavtaq-eu baoq nae nawq nuima bi lavtaq-awq. Yahweh Rapha, nargawr lavsav-eu Miqyaer, nawq nuima bi lavnar taq gar bi lavtaq-awq. Nawq nuima bi lavnar taq gar bi lavtaq-awq. Yahweh Shalom, nuisar Sanqpaq Miqyaer nae nuisar of-eu jeq nae juqshmr le-awr nae, nuima nar-eu khoer taqler-awq, taqler-awq, taqler-awq. Yeqsur tsawrmyanr taqler-awq. Haleluya! Or, nuima maqsar-eu nuima sarlar-awq. Nuima maqsar-eu nuima sarlar-awq. Iqbax maqpyaeq coer-eu khoer iqbax pyaeq nya lar-awq. Iqbax pyaeq nya lar-awq. Iqbax pyaeq-awq. Iqbax pyaeq-awq. Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae gaqnya lar-awq. Yawqha-euq gaq-eu jeq nae maqgaq nya lawr hawrkhawf, yawqha-euq ghaq nae maqghaqler lawr hawrkhawf, Miqyaer-euq ghaq nae ghaqler-awr nae iqbax pyaeq nya lar-awq. Haleluya! Haleluya! Or, nuima nar-eu teu Miqyaer nawr mawr mae. Aqyawf ghaq aqyawf nuima lafkhoer, or, ganq nae bi tsawv-euq lof-aer, caer ni bi deuv-euq lof-aer, or, Aqda-or, nawr mawr nae nawr ghawqshaq gaq-eu taef-aer maqngeur, bi taqler nya-eu baoq-anr mae. Or, haleluya! Miqyaer ardanqbae-awr nae nawq-eu nuima lavtaq luf mae de, bi taqler luf mae de. Nuima nar-eu teu taqler-eu jeq hageuf-awq, taqler-eu jeq hageuf-awq, taqler-awq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov taqler-awq, taqler-awq, nymq nae taqler-awq. Haleluya! Shiqgaq taqpaq. Haleluya! Nar haeqnymr uqshoe ardanqbae jeq aer ma arlawq. Aqdui tiqghaq paq-anr puiq-awr muir-euq, tiqghaq paq-eu nuima lavnar naeq-euq, sarjax maqzif-aer, ghoerzif maqzif-aer lavnar naeq-eu jav-eu khoer iqbax pyaeqnaeq laf laer, arlawq, nar ardanqbae-awr nae ghoerzif zif-eu jeq anrlar nyani laer, tiqkawv lof-aer lawf lawf-aer guiqlanq shar kar-eu arlawq. Ghoerzif zif-eu tsawrhaq pyeuflar-awr nae ghoerzif zif-eu tsawrhaq jawrlar nyani gharduq laer khawf ni lawr de. Ghoerzif zif-eu, ghoerzif maqzif-eu gharduq iqbax pyaeq-awr tiq de. Ghoerzif maqzif-eu iqbax pyaeq-awr, ghoerzif nyiq, ghoerzif zif-eu tsawrhaq pyeuflarni smr, ghoerzif zif-eu tsawrhaq jawrlarni, aqdui-anr ghoerzif zif-eu tsawrhaq jawrlarni, heu nyiq jeq smr jeq gharduq tiqkawv lof-aer lawf lawf-aer guiqlanq shar ma. Haleluya! Or, Aqda-awr, nawq-anr tanqshar ma de. Ngaq ha tiqghaq nav-anr ghoerzif maqzif-aer nuima lavcawv naeq-eu, nuima lavnar naeq-eu, or, tiqghaq nav nar maqyaef maryaef, tiqghaq nav nar siqnya siqnya-aer, or, lavnar naeq-eu gar nawq-anr iqbax sharpyaeq ma de. Nawr iqbax pyaeqnaeq laf Aqda-awr, or, iqbax pyaeqnaeq laf. Ghoerzif maqzif ni-euq puiq-awr muir-euq jeq jav gar iqbax pyaeqnaeq laf. Or, Aqda-awr, nawr cawba naeqlaf-awr nae ghoerzif zif-eu tsawrhaq bipyeuf lar naeqlaf. Ghoerzif zif nya-eu tsawrhaq, or, ngaq ha-euq paeqzaq-anr, ngaq ha-euq Kalizaq armur-anr, ngaq ha-euq tsawrhaq-anr, yawqha-euq baqmaf baqmur-anr, ngaq ha-euq aqkaqzaq-anr, yawqha-euq tsawrjeuq-anr, ngaq ha-euq Miqyaer-anr, ngaq ha-euq Sanqpaq Yeqsur-anr ghoerzif zif-eu tsawrhaq pyeuflarni, cawqtoeq cawqdav-aer kharnoeq kharlov-eu lof-aer maqngeur, ghoerzif zif nya-eu tsawrhaq pyeuf nyani. Or, khoernar nawq-anr tanqshar ma Aqda-awr, aqyawf ghaq aqyawf, aqyawf ghaq aqyawf ghoerzif zif-eu tsawrhaq bijawr lar naeqlaf. Ghoerzif zif-eu tsawrhaq, ghoerzif zif-eu cawq, ghoerzif zif-eu gar mr cawq, ghoerzif zif-eu Kalizaq, ghoerzif zif-eu zaqmiqzaq, ghoerzif zif-eu khaqdzerzaq, ghoerzif zif-eu zaqmiq, ghoerzif zif-eu zaqyo, ghoerzif zif-eu tsawrhaq bijawr lar naeqlaf. Or, Aqda-awr, nawq-anr tanqshar ma. Haleluya!